أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aliha, aliha. Gambia Sude Politics, aliha, aliha. M bi naa la le phase 2. M be diyaamu miŋ na, ali ye a loŋ ɲaamiŋ, m be n na two ɲaatonkoolu minnu soto, miŋ ye a loŋ ko i la kuwolu de fo balafaa de. Moo si haaɲi la loo la ka a fo ko, ye ndeysaan, doo mu ndeysaan Cim Lakati président. Doo mu de, o ndeysaan président, miŋ ye a loŋ ko, o ndeysaan Cim. Haa, président wo loŋ. Doo be jee wo mu kay, ndeysaan Cim Lakati président. Wallahi. A balafaa warata le nak. A balafaa warata. Ndeysaan Cim président wo le Macky Sall. Ndeysaan Cim président. Parce que moo loŋ miŋ ye a loŋ ko ndeysaan fo balafaa de. Haa. Bari niŋ i ye a je ate tanta Cim président, ndeysaan Cim président. Kara doo be jee a faŋo la moolu Sénégal kono jee, kara doo be jee, a ye avantage taa moo doolu baake, bari kara doo be jee fanaŋ, a ye i la nafaa saafu le domandiŋ. Niŋ i naata duŋ Gambia la karoo la, a ka boŋ ko Gambia wo, a naata, a ye Gambiyanolu tara i ye niisoo miŋ faa, a naata loo ka suboolu bee taa. Suba wo suba naata, a ye wo taa le, ka a samba Sénégal, biftekoolu, so a ye nuwolu. Sulaalu ka miŋ fo butiti, butiti, butiti. Haa, luwolu, a ye wolu le tu Gambiyanolu. Aniŋ kuloolu, kulu jaaroolu. A ye wolu tu Gambiyanolu ye. Bari feŋ wo feŋ keta subo biftekoo ti, haa, a ye wolu bee koloŋ ka a samba Sénégal. A loota ka wo bee kata Sénégal. Haa, so a ka wo taa jumaa bulu, Gambiyanolu ye miŋ fo wo mu itolu la président, miŋ ye a loŋ ko Cim Lakati président, ndeysaan Cim Lakati président. Recruit one, a sleeping president. Ala supportersolu, ali be hakoo tu la, aliha la de, niŋ a lafita, niŋ n naata, ali ye paree ŋa junkuɲoo ye, no problem. Bari m be tooɲaa fo la miŋ be keriŋ de. Fact is the fact. This is the reality. Ndeysaan Cim Lakati président wo loŋ. Parce que ate la présidentyaa Gambia kono, a maŋ nafaa soto. Tumoo miŋ a faŋo ko, parce que ali a jiibee de. Parce que kabiriŋ karab karaboo be ke la, kiribi karab tapaleyaa be ke la, i naata i ye a bondi Gambia jaŋ, aniŋ wo kuruka criminal gangster terrorist doolu. Ellen Johnson Sirleaf, wo présidentolu, Buhari ɲolu, i naata i ye a bondi ka a samba Mali. I taata niŋ wo Mali présidento fanaŋ ye dibiri dabaroolu ke, ye Français le ye i la présidento ye dibiri dabaroo ke. Wo koolaa i ye a neene. I ye a murundi naŋ a ye naa sii Sénégal. Ndeysaan présidento miŋ ye a loŋ ko ndeysaan Cim. Wo be a neene la, kabiriŋ wo naata a la actiono je, a ye a jiibee, a ye a jiibee, a ye a loŋ ko, ɲiŋ wo kay a dasata baake. M batu ŋa naa ŋa ɲiŋ muta, ŋa a koonandi kendeke, ŋa a jimindi, ŋa a toŋo muta, ŋa a dete duuma. Saayiŋ n lafita miŋ na Gambiyanolu, m be wo soto la le, ŋa wo moo soto le. Ŋa siinoo la baa le soto. Miŋ ye a loŋ ko a siinoota fo a ɲaa faŋo finkita faŋ. I ye siinoo ke fo i ɲaa ye finkiŋ, teemaa ye wuli. A ye Adama Barrow, a ye siinoo ke le, a ye siinoo ke le fo a ɲaa a finkiŋ teemaa le wulita saayiŋ. A wulita le, bari a ɲaa maŋ tara ka jeeroo ke. Macky Sall, a ye wo sleeping tabletoo le dii a la. Allahu akbar. So ndeysaan Cim président wo mu Macky Sall le ti. Ndeysaan Cim Lakati président Adama Barrow. A recruit government administration, the leader, the head. Fo pim, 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 folu prosperous. Ali paree de, niŋ aliha naata, ali paree ŋa ɲoo junku korpeŋo la. M be a fo la le. Ndeysaan Cim Lakati président wo loŋ de. A maŋ deserve well for Gambian, a maŋ deserve, a maŋ legacy tu. Je, ate faŋo le naata Gambia, a ko, Barrow taata i ye a neene Mali, i ye naa Sénégal, i ye a neene aniŋ so-called Gambia coalition moolu minnu ye a loŋ ko i ye bad advice le dii a la, a ko ate ye a la naafuloolu sacrifice. So it mean a ye a diŋo sacrifice. It mean a diŋo is part of his naafuloo loŋ ko. A faŋo le ye a fo de, président, bidente président, ite le ye a fo de. N fanaŋ be repeat la i la wo kumoo la. Not accusing you de. N maŋ tara ka i koma koma de. N maŋ tara ka i seedenduriyaa ke de. I faŋo, i neŋo ye miŋ fo, n fanaŋ be wo le fo la, i ko i ye i la naafuloo le sacrifice, i ye i la diŋo le sacrifice. I taata Mali, i naata tii Sénégal. Moolu bee ka miŋ loŋ Mali, moo jamaa jalaŋ jawolu bee be jee, wo niisoo ye miŋ dundi dinkoo kono, i be a saba la, i be a murundi la, i ye a ke Mali la. I ye wo le fo moolu ye. Kuu jamaa i ka miŋ ke, i ka a yitandi, i ka a ke Mali la. Wo Malien président miŋ ye a loŋ ko jalaŋolu bee le be jee. Malienoo wulita i ye a bondi de, so i maŋ a loŋ wo jalaŋo saayiŋ wo ye muŋ ne nafaa a ye de. So ite fanaŋ bidante président aniŋ Macky Sall, ali careful de. Allahu akbar. Yeah. Ndeysaan, cem lakati président, a naata Gambia. A loota Faraba, a ye ɲiŋ kumoolu fo, ate ye a la naafuloo sacrifice, a ye diŋo sacrifice. I diŋo i be a tara la laakira de, ite le ye a fo de. So i ye a sacrifice niŋ way miŋ na, ite le ye a loŋ de, ntolu wo kay, ntolu ŋa miŋ sacrifice. Kiliŋo lom de. Haa. Bayiri wo niŋ a tara i ko haa, niŋ wonteŋ ite be bori la i bi taa Senegal. I la dimbaayaalu doolu taata. Waaye ɲiŋ fanaŋ maŋ taa. Wo tuta Gambia fo i ye a fo ɲaamiŋ fo wuloo be wo jimi la. Saayiŋ ali nene ka wuloo moyi, wo ye moo ɲimi Gambia, a ye moo kiŋ Gambia. Right now, teŋ, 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 teŋ. Fo ka pare wo wuloo moo maŋ a je, i maŋ wo wuloo je, i maŋ a faa. Anduŋ wo wuloo be ɲiŋ dindiŋo ɲimi la waatoo miŋ na ka a kiŋ. Moolu le. N baadiŋolu. So niŋ ite naata ko i ye diŋo sacrifice, anduŋ diŋo wuloo ye wo faa. So ntolu m be muŋ ne je la jee, Adama Barrow? Ntolu, i ka diyaamu hadamadiŋolu ye. Cim lakati président, ndeysaan, cim lakati président. Ite, n ko, ali haa, ali haa, n ko, ali n batu de, ali n batu, n diŋo, n ko. No, Samba lom nte diŋo ti faŋ, ate maŋ ke nte la diŋo ti de. Ate ŋa diŋo ti miŋ ŋa a bayi le. So ali n bula. Saayiŋ a be ɲaamiŋ, moo niŋ a la dimbaayaa le be diyaamoo la. Parce que ntolu le ye fuloolu wuluu. Haa, so ali n bula de. Parce que niŋ i ye diŋo soto miŋ ye a loŋ ko wo mu siinoo laa baa le ti. Haa, i ɲanta kuri kaanoo le taa la yeloo bundaa baato niŋ a naata a siŋo, a taloo kono, a lipa kuŋ. So ali n bula de. Haa, moo kana feŋ fo, ali n bula, n niŋ a ye taa. Samba lom nte la diŋ kambaani foloo ti. Haa, diŋ ceebaa, Samba Ba. Ate ye a loŋ, niŋ a ye a moyi, a be a moyi la le. Yes, n diŋo lom. Bari Barrow kay hani hani ŋa wo bayi le. Haa, nte maŋ lafi bidante président, moolu bidante ɲaatonkoo. No, no, no. Sleeping one. No, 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 I don't want him. Saayiŋ, a ko a ye diŋo sacrifice. Wo sacrifice a ye miŋ fo, what we know about sacrifice? Niŋ a tara ko ate ye a naafuloo sacrifice, a ye diŋo sacrifice, anduŋ dindiŋo ɲiŋ a ye keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, maybe a saasata, i ye a laandi lopitaanoo to, a naata faa, wo a tara a faamaa taata Senegal, moolu si a fo ko problemoo ɲiŋ, wo le ye a tinna faamaa borita, a ye a bula jaŋ, a niŋ a la musoolu bee, a niŋ a la dindiŋolu bee, dindiŋo saasata, moo maŋ dindiŋo cekceyaa noo, i maŋ a samba noo lopitaanoo to, i maŋ lafi a ye taa lopitaanoo to, Yaya Jammeh la mansakundaa maŋ soŋ pour ka dindiŋo ɲiŋ jaara. So dindiŋo bataata, a bataata, i ye a surround, i ye buŋo ɲiŋ kordaa ɲiŋ, soldaaroo taata i ye kordaa ɲiŋ muta, moo te finti la, moo te duŋ na, anduŋ dindiŋo saasata. Yoo, so dindiŋo saasata, fo saasaa naata dindiŋo ɲiŋ faa. Wo siifaa, i si a fo noo moolu ye ko, haa, nte fanaŋ, ɲiŋ problemoo, ŋa n na family, n na naafuloo sacrifice, ŋa n na family sacrifice, fo n na dindiŋo ɲiŋ, fo n na dindiŋo naata faa wo kono. Haa, so ŋa n na moo miŋ ye wo ke, nte fanaŋ ŋa n na dindiŋo, ŋa wo sacrifice. Bari Babili Mansa ndeysaan, kee kendoo, hiina moo, hakili kende moo, wala niŋ Ala be a joo la de. Ala le be looriŋ a ye de, Ala le be keloo ke kaŋ a ye, ali maŋ feŋ je foloo. Ali ka siisoo le je, a ka siisi naŋ domandiŋ, dimbaa maŋ mala naŋ foloo. Ali careful, niŋ ali ye a loŋ ali ye bori, ali ye taa ali la haajoo la. Niŋ dimbaa keta jaŋ bum, kasaaroo lom de. Je, bari i maŋ Adama Barrow, i maŋ a la family surround. I maŋ under arrest ke a la no in, no out. I maŋ wo bee ke a ye. A diyaata a la family miŋ diyaata, wolu taata Senegal free of charge. A faŋo hiŋ a ye a koo ka taa Senegal. So muŋ na ɲiŋ dindiŋo be tu la jaŋ? Niŋ wo tuta jaŋ, muŋ na wuloo bi naa la family muumee bee, aniŋ Gambianoo be ɲaamiŋ? Moo koteŋ, coalition ate Adama Barrow dammaŋ teŋ. Muŋ na a wuloo maŋ taa moo doolu la diŋolu ɲapi ka wolu faa fo i ye Adama Barrow doroŋ diŋo muta, ka a kaŋo ɲapi, ka a kaca kaca, ka a kuntu karaka? Allahu akbar. Wo koolaa, Adama Barrow maŋ malu, bidante president recruit one, cim lakati president, ndeysaan president cim lakati one. Allahu akbar. Ka naa loo Faraba, ka yitandiroo ke Farabankoolu ye ko, hey, ali tenkuŋ. Ye, fo nte n diŋo maŋ a dii seetaanoo la, maŋ a sacrifice. Ali hakatu, ŋa kuwo ɲiŋ analyse, a kumaɲaa a ye miŋ fo, ntolu fanaŋ ŋa n na hakiloo taamandi. Parce que a taata wo la ka wo fo, muŋ na a maŋ a fo janniŋ a be taa Faraba incident o ɲiŋ? Bari a taata pour ka yitandiroo ke ɲiŋ ye, ali tenkuŋ. Niŋ alitolu fanaŋ diŋolu faata fanaŋ, no problem, nte fanaŋ diŋo ŋa a faa le. So ali kana worry, ali dee, ali daalu muta n ɲe. Ali kana n batandi way. Adama Barrow ɲiŋ ne mu a la diyaamoo ti. A be wo le fo kaŋ alitolu Gambiyanolu ye, n be siinoo la. Ntolu be siinoo la ka a jiibee. Bari Adama Barrow a be wo le fo kaŋ moolu ye ko, hey, ali tenkuŋ. Niŋ atolu diŋolu faata ɲiŋ diŋ saboo, nte fanaŋ diŋo ŋa a faa le. Ŋa a sacrifice le. So wo fanaŋ, nte fanaŋ, wo fanaŋ ŋa wo wakiiloo ke, dimoo be n na. Ali fanaŋ ali muɲa. Wo lem ti. Nte fanaŋ diŋo ŋa yeloo bondi, parce que wuloo naata diŋo faca faca, ka a kaŋo kuntu karakac, yeloo bonta. So atolu fanaŋ niŋ paaraalu naata ye ali la diŋolu masaka, yeloo bonta, wo lem. Adama Barrow naata wo le ka wo le fo ali ye ti. Wo le ye a tinna, wo lem kumoo ti. Wo lem kumoo ti de. Haa. Wo lem kumoo ti. Ok, ŋa naa naŋ kotoke. Ebidante president, cimlakati president, ndeysaan president cimlakati, wo mu Adama Barrow, Macky Sall ŋa wo jenkendi. Saayiŋ Macky Sall, a lafita miŋ na, a ye wo soto le. So ate wo kay ndeysaan cim, parce que m be a fo la cim ndeysaan. Muŋ ne ye a tinna, a be miŋ fii kaŋ, a maŋ tara ka kuu kende fii pour a la future saama Senegal. Because a la kuwolu be baŋ na le. So, enemisolu le siyaata than a la loyalistolu. Wo le ye a tinna n ka a ye ko cim ndeysaan. Wo le ye a tinna m be a fo la ndeysaan cim. Bari ndeysaan cim lakati, wo mu Adama Barrow. Parce que Macky Sall a keta ɲaa wo ɲaa, Adama Barrow la, Ablaye Wade la projectolu, a ye a complete le, ka taa, a taata ka a yele, a ye Ablaye Wade hono jee, ka a please, bari maŋ a je, ndeysaan cim lakati president, ate fele Transgambia Bridge ɲiŋ, i ko Senegambia Bridge. Senegal, a jiiba Macky Sall, a foloo foloo, a ye a 419 ɲiŋ dulaa la foloo. Ka a belittle. Ka Adama Barrow yitandi ko i maŋ ke feŋ ti, ite mu nte la puppet ti, komi nte Français fanaŋ keta wolu ye puppet ɲaamiŋ. I fanaŋ mu wo lem de, n na juboo lom naa. I be a fo la Senegambia, yes, Senegambia. A taata ko ka jee inaugurate, ka jee yele. Tustas. Jee, hani a keta ɲaa wo ɲaa, a si Yaya Jammeh kaŋ, thanks, ka a congratulate. Beroo loota, a foundation o startta ka build. Yaya Jammeh, before Yaya Jammeh election o be ke la, i startta ka pilasolu londi. So wo be moolu, wo keta moolu la ɲaa la, moo maŋ tara siinooriŋ wo la, ite ka naa ka wo dulaa ɲiŋ yele, ka yitandiroo ke duniyaa bee la, hani former regime faŋo i maŋ i thanks. Muŋ ne mu wo ti? Anduŋ Macky Sall, airport o miŋ Senegal, a ye Ablaye Wade, a ye miŋ fenke. Kabiriŋ Macky Sall taata ka a complete ka a yele, a ye a thanks le. So wo faŋo jiibee de. So i maŋ a je a ye n na presidentolu muta ɲaamiŋ, aniŋ n na coalition mansakundaa. I ye a je ko ɲiŋ mu too le mansakundaa loŋ, batu ŋa naa doroŋ. A ye a faŋ ke ate mu jatoo le ti, saayiŋ Macky Sall. Ate lom king ti de. Ate le Gambia rule. Wallahi. Ndeysaan president cim lakati. Very one cim lakati one. Very cim lakati one. Big, very cim lakati lom. Allahu Akbar. Foloo foloo, ali jee jiibee de. A ye a tooleyandi ɲiŋ dulaa la fanaŋ. I ye n na mansakundaa tooleyandi. Allahu Akbar. Wo le ye a tinna ɲiŋ mansakundaa niŋ nte ŋa a je i ye finti naŋ niŋ i la kositolu. Wo kositimolu niŋ i ye a je i ka i faŋ kostu ɲaamiŋ, i si a miira Bubu Njaay, niŋ i ye Bubu Njaay londi i ye a kostu. I ye specs wo dii a la a ye duŋ. Fo ali buka ɲinnu mansakundaa je niŋ i ye kostu. Ɲiŋ mansakundaa faŋo, moo wo moo ye paree ke miŋ ka fisiyaa, i ye a loŋ wo paree jumaa le ka fisiyaa? Niŋ a maarii ye wo, a simi, Alaaji haftaanolu duŋ domandiŋ, wo le ka fisiyaa faŋ. Bari kositimolu, wo yoo, a ka ke komi ɲiŋ duwaa forolu. Suuraalu ka miŋ fo tan, tan. Duwaa foro miŋ kuŋo be koyiriŋ, wo duwaa foro kotoolu. Haa? I maarii kositimolu ka ke wo le ɲaama. Because ɲiŋ kotoota ceebaariŋ kotoolu, ɲiŋ mansakundaa ceebaariŋ fasa jaaroolu boyi. Ɲiŋ TRRC moolu, ɲiŋ moolu niŋ i ye a je kuŋolu be koyiriŋ ɲaamiŋ, niŋ i ye kositimolu duŋ, i si a miira wo duwaa forolu boyi. Duwaa forolu minnu ye a loŋ ko i kuŋolu be koyiriŋ le diw. Wo duwaa foro, niŋ i ye duwaa foro kostu naŋ, i ye duwaa foro londi, i ye a kostu, i ye specs o taa, i ye a dundi a kuŋo la. Allahu Akbar. Ey! Ɲiŋ mansakundaa ɲiŋ ceebaa bandiŋolu, fasa bandiŋolu ɲinnu. Niŋ i ye kostu ke, i naata loo, i ka muluŋ komi Bubu Njaay, niŋ i ye Bubu Njaay kostoo dii a la, i ye a kostu, black kostu ɲiŋ, i ye feŋ ko. Ay, i ka ke wo le ɲaama, i buka ɲiŋ ɲaa muk. A ka gena garaaw le, a ka gena raaga le. Ndeysaan, cim lakati mansakundaa miŋ ye a loŋ ko cim lakati president, ndeysaan, cim lakati one. Adama Barrow. Haa, so Macky Sall a ye a nene ɲiŋ dulaa la. Wo maŋ daŋ de, ali jiibee de, cim lakati president. I naata fat fat, i ye a taa taa foloo. Agreement o be ke la, signing be ke la, na baa kono. Senegalese bi naa la, kuluŋ how many, 300 and something license. Haa, wo bee Senegalese de a free ka naa ka ɲewolu muta Gambia, no good, no bad. I ye wo ke Mauritanie, i ye a je, i ka Mauritanie Senegalese, i ka i sulaalu, i ka i buŋ ne, i ka i siyolu koloŋ jee. I buka compromise de. I ka i faa le, parabambam pam. I ka i faa. I la territoire, Sénégalais buka haaɲi duŋ na jee. I ka sii i la radio to, c'est pas sûr, c'est pas mais vrai, mais Masakunda, mais karab. I ka a bee le ke diyaamoo ti, bari i buka haaɲi ka action taa. Hani kidi kiliŋ, hay, i la baa Navy, i buka haaɲi faŋ ka duŋ baa kono ka taa, ka jaa ka a fo Mauritanie, ali ye muŋ ne ke teŋ. I ye a loŋ ne, i ye sulaa loŋ ne. I si Sénégal tumbu niŋ missile la, moo te haaɲi la a fo la. I ye a loŋ ne, i ye sulaa loŋ ne. Because they are from Mauritanie, they know. I buka wolu yaba. Bari muŋ ne ye a tinna Sénégal? Saayiŋ, i ye fanaŋ, i ye Gambia baa ɲiŋ, i ye a contrôler, ɲee kendoolu, the best ɲeewolu, wolu Sénégal ka a samba le, niŋ a diyaata i ye, i ye a samba Spain aniŋ banku doo la, i ye taa i ye a waafi. Saayiŋ Gambia kodoo no problème de. Saayiŋ baalu faŋo niŋ i be ɲeewo saŋ na faŋo, Sénégalais si a fo i ye no, nte lafita CFA la. Allahu akbar. Ndeysaan président, ndeysaan tem lakati président Adama Barrow. Ali m batu de, the reason miŋ ye a tinna m be a fo la, ndeysaan président wo lom, ndeysaan tem lakati. Wo reason m bi naa wo le fo la. Niŋ a maŋ diyaa atolu la, Adama Barrow supporter, a tuta ali bulu, ali si pare, niŋ ali hannaata, ali pare ŋa kurupeɲoo taa ɲoo ye. No problem. Wo te a tinna ali hate diyaamu la de. Reason le be m bulu. M be miŋ fo la, niŋ a maŋ diyaa ali ye, ali a fo a ye, a ye a bula. A ye Gambia la nafaa jiibee. Gambia is a full state lom, miŋ ye a loŋ ko full independent. Liberty ŋa wo le soto. Not like Senegal, miŋ ye a loŋ ko half independent. Independent with collaboration with France. Independent collaboration with France. I ye wo le ke de. It's a independent with collaboration to France. I ye wo le ke de. But ntolu Gambia independent total. Liberty. This is what we have. So we are more powerful than Senegal. But a jiibee, a ye Gambia taa ka a dii Senegal. So i ye a loŋ muŋ ne tuta? Ka Gambia kodoo change, ka CFA domo, aniŋ ka Gambia flagoo jindi. I ye a loŋ wo te easy la. Gambia flagoo ka a jindi, woto wo luŋo la wo kay kesoo be mala la de. A te haaɲi la wo la. So wo te ke noo la right now teŋ. But Macky Sall miŋ ye a loŋ ko ndeysaan cim president, a very cim miŋ ye a loŋ ko cim president, mais c'est pas possible waay. Wo president o, a be a nene kaŋ strategically pour ka n na economy ɲiŋ broke, niŋ wo broke ta. Ali a jiibee foloo foloo saayiŋ i ye a loŋ, reason miŋ be a tinna m be a fo la cim lakati ndeysaan, cim lakati, very cim lakati one ndeysaan. Bidante sleeping one. Miŋ ye a loŋ ko a blind president. Blind president Adama Barrow. Ali hekatu, ali haaye diyaamu de. A maŋ diyaa a la supporters olu, ali a fo a ye let Adama Barrow change for the good for the Gambian. Let Gambian interest first. Ali a jiibee. A blind president. A jiibee saayiŋ ko Gambianolu minnu be State House ye Sénégalais la tenue use. Ali ye a loŋ i ye a ke muŋ ne kamma? Because i maŋ tara laariŋ i faŋo ye. So ntolu fanaŋ miirali tiyo, ntolu miŋ ka miira, i ye a loŋ muŋ ne mu? Niŋ kuwolu keta pim, jahasoo keta. I be a je la moolu be miŋ je la wo lem, Gambia diŋolu be jee de, i ye Senegal uniformoo le duŋ. Saayiŋ i te i booɲooto noo la. So moolu te i kosi noo la kendeke, ka i lipa kendeke. So i be a je la wolu niŋ Gambianolu be ɲaami la le, Gambianolu. So Gambianolu be miŋ je la wo lem, he, n na Gambian soldasolu be jee de, miŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ ye Senegal uniformoo le duŋ. So wo lem. Macky Sall a be miŋ ke kaŋ a ye a loŋ ne de. So Adama Barrow be soŋ na le, niŋ Adama Barrow ko a te soŋ na, Macky Sall be a fo la woto m be n na soldaaroo bondi la jee, because a maŋ koyi. Gambianolu si wuli anytime ye boyi i kaŋ. Hey, ntolu fanaŋ, we have brain, we are thinking. Adama Barrow, bidante president, don't think you are sleeping. We also, we are sleeping. No more sleep again. We are not sleeping. We are aware, more aware than you. Ŋa i la planolu je de, i ye a loŋ ite be siinoo la. I la cim ndeysaan president o ɲiŋ, ate fee, ndeysaan. Wo le ye a tinna n ko ndeysaan president cim. But ate wo kay, a la nafaa la, moolu la nafaa ye wo le loŋ de. Haa, so saayiŋ Gambianolu niŋ wolu ye Senegal uniformoo duŋ, saayiŋ moolu be muŋ ne je la? Niŋ moolu pareeta ka ɲinnu ke i tamoolu kosi kendeke, i ye a loŋ i be a fo la, ali he careful, Gambianolu be jee. So i te taa suutee la, ɲiŋ mu Gambianoo ti, mu Senegalais le ti. Hani fo i ye finti, i ye taa i la haajoo la. Adama Barrow, ntolu ŋa i je le de, ŋa i la planoo je, but wo bee maŋ ke problem ti. Our position, our plans, wo be jee, wo ite te wo je la, Macky Sall te wo fanaŋ je la. Our plans, no, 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 no. Kuu kiliŋ be wo fo la de. Ɲiŋ 3 years jot na, ali la ɲiŋ diyaamu kalantaŋo, ali daa muta ɲe moolu, ali daa muta moolu ye. Niŋ ali be a fo la 3 years jot na wo, niŋ ali ko alitolu be finti la 3 years jot na, ntolu APRC, ntolu daa te jee, ntolu Adama Barrow, constitution o ye a landi jee for 5 years, ntolu ŋa wo le je. Ntolu, we are there for 5 years jot na. 5 years jot na, Adama Barrow must go out. Election must take place. Election must take place. So ntolu, we are there for 5 years jot na. Constitution is 5 years. But 3 years jot na, ali la ɲiŋ mali kumoolu, dukare ali moolu dahandi, ŋa keendiŋ doolu le moyi ko 3 years ɲanta finti la le. 3 years jot na, ɲanta finti la le. A be a fo la Yaya Jammeh, APRC moo faa, Yaya Jammeh moo faa. Wo mu kuruŋo ka a fo Yaya Jammeh niŋ a la kumbee. Ite mu moo malubaloo, moo miŋ maŋ moo faŋ loŋ baloo, ali hakketu ɲiŋ kumoo la de. Wala a maarii ɲiŋ maŋ kuluu de. I buka Wandee Alfa fo a niŋ a la kumbee. Ɲiŋ maŋ kuluu, kendeke. Ɲiŋ maŋ kuluu de, ɲiŋ faŋo ɲiŋ maŋ kuluu. So, ali la ɲiŋ 3 years jot na, ali wo jenkendi jana. Niŋ ali be a fo la moolu ye 3 years jot na, ntolu daa te jee. Ntolu APRC n daa te jee de. Anduŋ niŋ ali tawuta ko ali be finti la 3 years jot na, miŋ keta jana, miŋ tambita, wo le be naa soto la ali bulu. Fo n ko ali ka a miira Bayitulaayi ka miŋ fo ali ye, caahaŋ kuwo lemu de. Moolu be Adama Barrow faŋo jenkendi la jana, ŋa a paak jana, moolu ye ali, astafurlah, moolu ye ali régler kendeke faŋo de. Ali hakketu ɲiŋ kumoo la de. Moolu be ali jandi la tiloo kono, moolu be ali jandi la kabiriŋ somandaa fo tilibuloo, ka doofee taa ka a fayi duuma, ka ali siti jee. Wo le bi naa ke la kotoke. I ye a loŋ Sirif ɲolu i borita le, i muruta Angleterre. Next time wo, niŋ ali muruta naŋ kotoke fo 3 years jot na, ali be wo le naa ka sensitize la a Gambianolu ye, ntolu daa te jee. APRC, we the mighty APRC, anduŋ ntolu te finti la. Anduŋ moo wo moo tawuta i fintita in the name of 3 years jot na, 3 years jot na is past. Now we are 4 years, going to 5 years now. So, ɲiŋ audio ɲiŋ, ali a samba Dawda. For this so-called, miŋ be diyaamoo la ɲiŋ so-called, ntolu 3 years jot na, we are not part of it. Please! Ali hakoo, ali jenke 3 years jot na. Let us focus for 5 years jot na. The mandate is 5 years. So a tuta Adama Barrow bulu, the ball is his court. Election o bi naa ke la anduŋ suuɲaaroo, no more suuɲaaroo again. Niŋ suuɲaaroo ko be naa ke la, IEC faŋo, i be a je la IEC nkoolu moolu be ali jani la moto siŋolu kono. Niŋ ali tawuta, ali si ali la life o risk kotoke, ko ali be election o suuɲaaroo ke la kotoke. Moolu pareeta, ali paree siifaalu be ke kaŋ ali ye. Ali be a loŋ na le election o miŋ ka naa, feeyaa le be taama la jee de. Adama ye a loŋ ne wo majority te a bulu. So ɲiŋ 3 years naka, ɲiŋ corona ɲiŋ, lockdown o ɲiŋ, 3 months wo, 3 months wo bee puru election o ka jiibeeroo ke, niŋ election o naata doo, i si a fo, election o te ke noo la because lanjuroo, COVID ka tus, COVID-19 wo, corona ka virus, COVID-19 wo bee mu tus fufulee le ti. 5 years moolu ye wo le dii la Adama. Niŋ a tara i be loki la, i be futa la wo 5 years o la. I don't know de, Allahu alam. N maŋ a loŋ de. Parce que ite maŋ tara ka feŋ deserve. Cim ndeysaan, cim lakati president. So ali a fo 3 years jot na ɲiŋ kendiŋo ɲiŋ ŋa miŋ moyi wo malubali kewo. Miŋ ka ntolu la alifaa neŋ ka a fo ko a niŋ a la kumbee, a niŋ a la moo faa, bari a maŋ lafi Sénégalais ye Gambianolu yam. A ye moo jumaa le faa Gambia? Ite ɲiŋ moo jawoolu miŋ ka, ali saayiŋ, ali maŋ, nte fee, atolu, ali be tuubi kaŋ ne. Yaara hani kabi ali maŋ tara tuubi kaŋ. Ali be ali la wo kuma jawoolu miŋ ye a loŋ ko malubali kumoolu, disrespect kumoolu. Yaya Jammeh, ite wo keebaa baa miŋ ye a loŋ ko moolu la woliyoo, Gambianolu la woliyoo, wolii baa, ite ka naa ka a fo ko a niŋ a la kumbee, subhanallah. Fo a maarii ɲiŋ ite, i wuluulaa, i be wo fo la a ye a niŋ a la kumbee mbaa. I be soŋ na moo ye noo ye a fo ite la alifaa, kaari la alifaa, ite diyaamu la, i la alifaa, a niŋ a la kumbee. Ite be wo je la ɲaadii, wo be diyaa la i ye baŋ, baadiŋolu? Hani kabi ali maŋ tara maluriŋ, ali malubali kumoolu. Niŋ ali tawuta ko ali be finti la 3 years jot na, Adama Barrow faŋo be jenke la le jana, moolu be ali jandi la. Kabiriŋ somandaa fo suutoo, suutoo ɲiŋ ŋa doofee fayi duuma, ka a landi duuma a bala kenseŋolu la. Ali m batu, moolu be miŋ ke la le, n be wo le fo la, doofee. N be wo le yurundaaniŋ la duuma, ka ali siti jee ali bala kenseŋolu la. Somandaa, duntu meleŋolu ye naa ye ali daa suma. Hey, i ye a loŋ duntu meleŋo niŋ a dunta dorosoo koto, bodayisoo, naka, bodi, fo ali ka a fo ɲaadii, dorosoo. Niŋ duntu meleŋo dunta a koto, doofee be jee. A ka kuu doo le kiŋ jee, miŋ ye a loŋ ko, n baadiŋo, i faŋo, i be i faŋ loŋ na le de. Haa, anduŋ niŋ i sumunaata jee fanaŋ, wo le a be fisiyaa wo ti wo. Moolu be ali jandi la ka ali régler kendeke 3 years jot na. Ali 3 years pass-ta le. Ali moolu jenkendi ali la ɲiŋ 3 years kuwo. Moolu maŋ, n ko, we are not there for 3 years. We will agree to save our nation. Adama Barrow, let's be careful. We will agree to save our nation. Ka bankoo taa ite Adama Barrow bulu, but not ka wuli as a 3 years agenda. No, we are not part of 3 years agenda. But we the concerned Gambia and we the Gambia and we the APRC, we are here to our 5 years mandate, a select president, a so-called president, a dugalante president, a sleeping president, a very recruit president. Secondly fanaŋ, ndeysaan, cem lakati president, a very good, miŋ ye a loŋ ko a very good president, ntolu lafita wo ye naa Gambia. but not a very bad president, a sleeping president, a bidante, a blind president. We don't want you, Adama Barrow. We don't need you no more, unless you change for the good. So please, for your safety, just open the door for APRC for your safety. I'm going to say that. I'm telling you, no liar. A diyaata, no problem, a tuta i bulu. Nte wo n diŋo moo le mu Samba ti. Tuma doo niŋ a ye a moyi, a si advice. Parce que ate le mu n na diŋ kambaani foloo ti de. Yeah. Saayiŋ, 3 years jot na, m batu ŋa ali la kuwolu jenkendi jana. Ali la malubali diyaamoo niŋ ɲiŋ, dukare ali la ɲiŋ 3 years kumoo, ali wo fayi jana. 3 years is past. Ali maluta wo la, wo is past. You fail. Now let us follow for 5 years. Jot na. Yes. We will stand for 5 years. Election is going to take place. Adama Barrow, i te paree la wo la, bankoo bula moolu ye. Election ye naa conduct. Partiyolu bee ye naa ye election conduct. Miŋ winta, a be win la through Gambianolu la will of the Gambians. Moolu be bankoo dii la wo moo la, moolu ye bo ɲiŋ bataa kono. Saayiŋ ali a jiibee, niŋ ali ye a je n ko, a bidante president, miŋ ye a loŋ ko cimlakati, ndeysaan, cimlakati president. A very blind one. Finkinte presidentoo duniyaa kono. Adama Barrow. Ali n lamoyi. Muŋ ne ye a tinna m be wo bee fo la, reason le be m bulu. Saayiŋ ali a jiibee Macky Sall. A ko saayiŋ Gambianolu minnu be jee, aniŋ Adama Barrow, i sonta le, i agreeta. N na soldaaroolu minnu be jee, fo Paral, fo soldaaroolu, wolu bee ye Sénégal gendarmerie uniformoo duŋ. A ɲoŋ ɲiŋ siinoolaa, finkinteyaa, hani moo kiliŋ te jee miŋ be a advice la. A finkinte advisorsolu, wolu fanaŋ be siiriŋ jee because of i la haajoo kamma. Wo le ye a tinna n ka a fo a ye cim ndeysaan president, a maŋ moo soto, a maŋ loolaa soto. Minnu be a fee jee bee, wolu bee mu domorilaalu le mu. I la haajoolu doroŋ. They are not in for Adama Barrow ndeysaan, but you don't know. Like ɲiŋ Dou Sanno ɲolu, wolu bee mu domorilaalu le ti. I la so-called advisorsolu fo Modou Badji bo, ntolu la wo brother Bo Badji, wolu bee mu domorilaalu le ti. Wolu bee mu domorilaalu le ti. Parce que wolu ɲanta a fo la Adama Barrow, no, a te ke noo la Gambia ye taa ye Sénégalais la uniformoo duŋ. Why wo be ke la? Woto ali a fo ko Sénégalais saayiŋ, niŋ a tara i maŋ laa i faŋ na, i maŋ haaɲi i faŋ na, i ye Gambia la uniformoo duŋ. Fo wo te ke noo la? Muŋ ne mu ɲiŋ ɲoŋ jutuniyaa mu miŋ ti? Haa? Parce que ntolu la CDS, wolu te diyaamu la wo. M maŋ a miira CDS, m batu ŋa jenka jee, m batu ŋa ate donto foloo. A mee wo mee m bi naa ate kaŋ. Parce que i ko n ye salilaa baa le mu. N lafita laa la a la de, anduŋ definitely Dramé, Dramé kay. Definitely, haa. Diinoo de, haa. Hani i maŋ ke foloo ti de, bari i ka ke fulanjaŋo walla sabanjaŋo ti de diinoo la karoo la. Ŋa miŋ loŋ Dramé kundankoolu, Kasinkoolu, ŋa miŋ loŋ baadiŋ Sarahulo doolu, ŋa miŋ loŋ fanaŋ niŋ Tuure kundankoolu, n karamoolu, Sila kundankoolu, n karamoolu. Definitely, diinoo la karoo la wo kay. Haa, niŋ ali maŋ ke first fula, waaye third sabanjaŋo, wo ali buka finti jee. Bari saayiŋ m maŋ a loŋ muŋ ne mu de. Bari ko Yankuba Dramé salilaa baa le mu, bari attention de. M batu ŋa i donto foloo. Muŋ ne ye a tinna Sénégalais wolu te Gambia la uniformoo duŋ na woto? Why? Minnu be State House, i ye Gambia uniformoo duŋ, muŋ ne ye a tinna? Parce que itolu, they are so big. So wolu le mu ntolu la Angaleelu ti, wolu le mu ntolu la master colonial, miŋ ye a loŋ ko wolu le ye ntolu colonize. Sénégalais saayiŋ i ye Gambia je wo le ɲaama de, itolu ye Gambia colonize. Recolonize. Wo le be keeriŋ de. I ye Gambia buusi Angaleelu bulu. Wo le ye a tinna feŋ ne ka taama, is very dangerous de. Moolu ɲanta hakkiloo tu la de. Kundiŋ wo le ka kuu baa wuluu, a ka kuu garaawriŋ baa wuluu. Ali kana a je Angaleelu fanaŋ i be deeriŋ ɲaamiŋ, a kuwolu be ɲaamiŋ, bari kuu be ke kaŋ a maŋ diyaa Angaleelu ye. But i ye i la independentoo le dii Gambianolu ye. Bari niŋ a kuntuta a maŋ tafu, order kiliŋ ne be dii la, Angaleelu be wuli la le de. Ali si hakkiloo tu de. Angale niŋ Senegal nene te ke la, nene te jaa la dimbaa kiliŋ. Ali si hakkiloo tu. Wo le ye a tinna Senegalais, Adama Barrow, niŋ ite be sii noo la, Senegalais be ite neenee kaŋ ne. Niŋ a kuntuta a maŋ tafu haa, Angalais 100% so. Niŋ a tara 100% noŋ, 99% bee miŋ mu Angalais, wolu bee be Gambia le support la i la muŋ kamma puru itolu le ye ntolu colonize. Maybe 1% doroŋ ne be Senegal support la, miŋ mu Français, miŋ mu, komi hadamadiŋo bee te ke noo la umbrella kiliŋ. But niŋ i maŋ a ke ku faŋ, 100% faŋ bee be loo la ka stand for Gambia. Because they are our colonial masters. So ite Adama Barrow, you have to be very much careful. Niŋ ite faŋo mu doo le ti, ite ɲanta Angalais le neenee la. ka tara wolu bulu. Bari ali ye tuumiroo le ke ko Yaya Jammeh aniŋ Angaleelu maŋ ke noo kiliŋ. A maŋ beteyaa, a kere kere, a bee mu faniyaa le ti. So atolu minnu beteyaata, muŋ ne ye a tinna ali maŋ Angaleelu welcome? I ye n na State House occupy, ali ye everything bee, military site, everything bee, ali ye tara Angaleelu bulu, ali ka taa ali faŋ dii Sénégalais la. Niŋ a tara you people are competent, fo competent, fo competent baŋ. E bidante president. Cim lakati, ndeysaan, cim lakati president. Ndeysaan, wooy, cim lakati president, cim. A blind one, finkinte president o. Allahu Akbar. So Sénégalais, they are so big. Itolu lafita miŋ na wo lem. Saayiŋ ali a jiibee de. Saayiŋ Gambiyanolu fele, ite mu Gambiyanoo le ti, ndeysaan, wooy, Allahu Akbar. N ko, Dukare. Niŋ ali ye Gambiyanolu je, i ye Sénégal gendarmerie, Sénégal toniyoolu duŋ. Ali photo, Dukare. Ali caméra, ali ye a dii moolu la. Ntolu fanaŋ ŋa a jiibee. A ye ke sinamaa ti. Ndeysaan. Macky Sall la kaŋo loota de, ndeysaan, cim ndeysaan president. Haa. A la Sénégal la side, jee mu cim ndeysaan president de. Bari Gambia, ate mu mansakee lom de Gambia kono, Macky Sall. He, Allahu Akbar. N na kafuɲoo doo be jee a ko n ɲe, hey, fo ite ye a miira Macky Sall baa maŋ futuu? Macky Sall baa futuuta le de. A ye Gambia taa ɲaamiŋ, ka advantage taa ɲaamiŋ, ka Gambia recolonize ɲaamiŋ, wo dammaa si a tinna la Sénégalais ye muɲa a fee. Parce que Sénégalais fanaŋ, i kana a je i ka woo woo ɲaamiŋ de. Macky Sall a be miŋ taamandi kaŋ Sénégal, they are so pleased for that, they are so grateful for that. Ay ko, Macky Sall be a faŋ credit kaŋ baake Sénégalais bulu about Gambia la kuwo la. Fo ali maŋ a loŋ? Ali maŋ wo loŋ de. Aniŋ Français, you people, you don't know what is going on. Wo le ye a tinna Macky Sall maŋ tara ka caahaŋ na de. Saayiŋ ali a jiibee. Ŋa naa muru kotoke, muŋ na n ko cim ndeysaan, cim lakati president. Ali matu de, ŋa naa naŋ. Bii ali hee katu. N na funoo la problème la a ka siyaa ɲaamiŋ, wo le ka a tinna n maŋ faŋ reduce audio jamaa bondoo la. Saayiŋ ali a jiibee. Sénégalais i naata, i taata sii Fooɲi. Gambia kono, fo Fooɲi dammaa lom jee Sénégalais ɲanta sii la jee? Fo Mankamang Kunda, bayiri ate lom présidentoo ti. Sénégalais ɲanta taa la i sii Mankamang Kunda. Moolu kana taa kamfaa kamma, moolu kana taa boyi présidentoo la family kamma ka i masaka. So, soojaalu ɲanta taa la jee ka jee guard. Doolu ye tara State House ka Adama Barrow guard. Parce que wo lem. Muŋ ne ye a tinna i maŋ wolu bee ke, i taata sii Fooɲi? Ali ye a loŋ muŋ ne? I loota ɲaamiŋ, itolu fee i si Casamance attaque noo, bari wo faŋo wo dammaa nteŋ de. Itolu results-oo. Parce que itolu naata ka Gambia la biftekoolu, suboolu, biftekoolu bee domo ka kuloolu doroŋ tu Gambia la. Baa la karoo la, ali a jiibee, i ye lansin 300 and something lansin, i ye wolu le taa, i ye baa taa le foloo. Saayiŋ wuloo kono fanaŋ, i ko, wuloo kono fanaŋ, ŋa taa ŋa jee fanaŋ taa. Jee fanaŋ suboo wo suba bonta jee, suboolu minnu be bo la jee, ŋa wo suboolu fanaŋ taa, ŋa kuloolu doroŋ dii i la. I ye Dawuda taa, i loota. I ko, ali a jiibee de, Sénégal. I naata i ye i londi Fooɲi. I ye a nene miŋ na, haa, Fooɲi mu robeloolu lom. I ye a je meŋ soojaaru mu robeloolu le ti, a bee mu faniyaa le ti. Haa, robeloolu so kiri ko i loota jee. Niŋ a tara robeloolu lom, haa, so muŋ ne be a tinna la itolu be jee, timbasoolu niŋ i naata, i ye a buusi? Hani timbas, fo Gambia wuloo maŋ tara Gambia, wuloo be Gambia kono. A maŋ ke yiri wo yiri i ye a bondi Casamance, hani. Bari feŋ wo feŋ naata, haa, i ye a buusi. Adama Barrow, ndeysaan, bidante président o miŋ ye a loŋ ko finkinte président. A la ministersoolu bee mu finkinte maalu, finkinte riŋolu. Wolu bee i la haajoolu doroŋ. Maadaama itolu salary be soto la, per diem be soto la, i la musoolu si tuki anyhow, diplomatic passport, a janjanta moolu bee le, itolu Ba Tambadou recruit one, miŋ ye a loŋ ko a very criminal gangster, drug dealer, terrorist. A ye Gambia terroré fo a sawoo loota, a borita. Ndeysaan. A bee, a ye a loŋ ɲiŋ mu blind président o lom, finkinte président o, a ye a bula jee a taata, aniŋ kuma diimaa ka a nene, ka a 419. A taata. Allahu Akbar. Hey! Sa ali a batu. Jee, a siita, Sénégalais be border to, i be Gambia Bwiam. Jee, niŋ a tara i ko itolu ka diyaamu rebel la kuwo. Gambia la frontière olu, i ye taa i ye i la border londi, i la amo kampo ɲiŋ, i ye a ke border to, i ye a londi jee, i ye i sii jee, bo rebelolu kana naa taa Fooɲi, fo Yaya Jammeh la soldaaroolu wolu aniŋ rebelolu maa. So itolu naata wo la, i ye taa border, i ye a ke naata itolu mu kee kendoo ti. Jee, bari ka taa saatee baa miŋ ye a loŋ ko like Bwiam. Saatee teema, i ka taa ka i la kampoo londi, aniŋ ka a londi siloo baŋ, pam. Ka taa wandi musoolu nooma, ka i jeene, ka wandi diŋolu, ka i destroy, ka i disvirgin. Adama Barrow, ite fooɲinkoolu la hakkoo, wo dammaa dammaa faŋo i te kana la. Wo le ye a tinna ite wo kay ndeysaan, n ka a fo i ye ndeysaan, ɲiŋ mu reason le ti miŋ ye a loŋ ko nte ka a fo ko ndeysaan president, because ite fanaŋ mu sababoo le ti ɲiŋ kuwolu bee le la i be deeriŋ tek. I ye wandi diŋolu miŋ disvirgin jee, wo hakkoo, jumaa le keta sababoo ti? Ite coalition government, ndeysaan president Cim Lakati Adama Barrow, aniŋ so-called coalition Mai Fatty ɲolu minnu naata, ɲiŋ OJ Jallow ɲolu, Halifa Sallah ɲolu, Henry Gomis, ɲiŋ Amadou Ba ɲolu. You people are the cause, miŋ ye a loŋ ko you people are the cause. Atolu le ye ɲiŋ kuwolu cause. Atolu le mu a sababoo le ti. Ali te kana la. Fooɲinkoolu la hakkoo te ali bula la jee. Kamfennakoolu, Mai Fatty, ali ye dindiŋolu, musu konomaalu, dindiŋ mereŋolu, ali ye i bee arrest, ka taa ka i remand, ka i Mile 2. Allahu akbar. Adama Barrow, soldaaroolu naata sii, i maŋ taa sii Mankamang Kunda de. Hani, i taata sii Fooɲi. Ka Fooɲi Haruna Jatta ka a faa tilibaliyaa kamma. Ka soldaaroolu, Gambia la soojaaroolu ka i buŋ, pum pam param pam. Haa, ka doolu siŋolu barama. Fo i ye doolu siŋo kati, I don't know, but i ye i barama ke very serious. Haa, wo bee a diyaata ali ye. Because a bee be happen kaŋ Fooɲi. No problem. Very good. Faloolu lom. Wolu maŋ ke hadamadiŋo ti de. Adama Barrow, do you think you will be happy? Your end is ndeysaan, Cim Lakati president. Your end is going to be ndeysaan. That's why n ka a fo i ye ko, i faŋ back baŋ for your safety. That's why n ka ɲiŋ kumoo fo, bari i buka a je. Adama Barrow, i buka a je ndeysaan. Because ite, you are a blind one. I ye ite blind le. Macky Sall, a ye sleeping tablet o miŋ dii i la, i siinoota fo i faŋ, i wulita, i blind maa, i fele wulita. I te jeeroo ke noo la, parce que ɲaalu ɲiŋ mutata. I ye siinoo ke le fo i ɲaalu mutata param. You sleep, sleep until you became a blind person. So ite mu ndeysaan Cim Lakati. Bon, moolu ka ɲiŋ bee miŋ fo i te a je la. Allahu akbar. Fo hani saayiŋ ka wandi diŋolu, dindiŋolu ka i disvirgin Fooɲi ka i tiɲaa. Wo faŋo is nothing de. So ka taa wandi musoolu faŋo ka wolu jeene. Fo i maariɲolu ka i tara jee ka i kele. Jee wolu kana naa niŋ kidoo ka maari kalafila maari faa kotoke Gambia kono jee. A bee be diyaakuyaariŋ, a bee be diyaariŋ ite Adama Barrow niŋ i la mansakundaa. Warning maŋ finti, i la spokesperson maŋ finti ka diyaamu, ali la so-called coalition a bee diyaata because wo bee be ke kaŋ ne Fooɲi lom. Allahu akbar. Cim Lakati ndeysaan president, Cim Lakati, very recruit one. A blind one president, Adama Barrow. You are a very blind one. Ite wo kay i la kuwo ndeysaan, ite maŋ moo soto. I maŋ baadiŋ soto. I maŋ moo soto. Ite la kuwo wo le ye a tinna bii wo kay, n naata ŋa ɲiŋ title o dii i la. Ite wo mu ndeysaan president o lom. Bii, Malien la president o, saayiŋ ne a ɲaa be yele la, saayiŋ ne a be a loŋ na le ko, niŋ ŋa a loŋ nuŋ ŋa ɲiŋ ke nuŋ. Niŋ ŋa a loŋ nuŋ ɲanta ɲiŋ ke la nuŋ. Niŋ ŋa a loŋ nuŋ ɲanta ɲiŋ ke la. Saayiŋ a be daamiŋ a be wo le fo la. Ite fanaŋ ndeysaan. Luŋo miŋ kuwolu be ke la param pam pum. Wo luŋo i ɲaa be yele la, a be late la. Anduŋ i fanaŋ wo luŋo wo le ye a tinna n ko i ye ko Adama Barrow na ɲiŋ kumoo moyi kuu de. Ndeysaan president o. Cim Lakati, ndeysaan Cim Lakati president. A blind one. Na ɲiŋ kumoo moyi de. Miŋ keta Mali is your lesson for you to wake up. Taa lopitaanoo to, i ye surgery, i ye i la ɲaa operate baŋ puru i ɲaa ye naa naŋ, i ye jeeroo ke. I'm telling you people, Adama Barrow, you are not seeing nothing. Still you are blind. I la sleeping, i wulita siinoo ɲiŋ, bari i ɲaa mutata. So a ka boŋ ko i ye muru i ye taa i laa i ye siinoo faa, wo le fisiyaata. Because a bee kiliŋ. Feŋ maŋ bo ɲaamoo kono. Allahu akbar. Macky Sall a ye ite over la nene le. I la so-called advisors olu, wolu fanaŋ wolu be jee puru i la poosoolu. Duu saanoo nte jikita a la nuŋ ɲaamiŋ ko i ko. Soko moo kiliŋ wo le ali haa disappoint faŋ. Ali ye a loŋ jumaa le mu wo ti? Mbi n bi naa wo moo la kumoolu fo a ye, fo la ali ye. Ali si hakatu ka a too mention, n be a mention la. A la kuwo ye nte disappoint kendekeŋ. First time a la taa APR, ka taa Adama Barrow, ka kafu Adama Barrow la. First time nte maŋ worry wo la de. Nte ko no, ɲiŋ taata puru ka Adama Barrow deemaa. Parce que Adama Barrow minnu ye a surround, duwaa foroolu minnu ye a surround, suluwoolu minnu ye a surround, wolu niŋ a maŋ ke ko i be a suboo faŋo le domo la faŋo de. A te daŋ na ka kodoo faŋo domo de, but a suboo faŋo i be wo le domo la. Bari a maarii ɲiŋ miŋ taata jee, a maŋ ke, it's not bad. A maarii be direction o dii la a la miŋ be ke la correct direction o miŋ ye a loŋ ko Adama Barrow fanaŋ be legacy soto la le. A si a faŋ back noo miŋ ye a loŋ ko a la future si bright noo domandiŋ. Bari a maarii taata, ye Arfaa maarii taata fo ka Adama Barrow faŋo ka a kuŋo puusi, ka a tuunendi baa kono kotoke. Anduŋ baa konoto, koto, konoto, konoto, dimbaa be jee, volcano be jee. A fanaŋ naata loo a kuwo kaŋ pam, ka a tuunendi kotoke. Ali a loŋ wo lemu jumaa ti, ali hakketu de. Parce que nte maŋ changes je, kabiriŋ ate taata ka kafu Adama Barrow la. Nte maŋ changes je. Anduŋ a maarii ɲiŋ bota a party miŋ ye a loŋ ko a very brilliant party, a mighty brilliant party. Anduŋ a maarii fanaŋ a loota nuŋ a ye big role soto APRC kono. Good movement a ye wo soto APRC kono. Bari a maarii taata Adama Barrow. Adama Barrow naata duŋ into mess kotoke, ka duŋ mess up to mess into mess, mess plus mess. Wo mu catastrophe mess le mu wo ti. Haa. Filoo ka plus filoo, wo ka ke fili miŋ ye a loŋ ko wo mu saayaa filoo le ti. Haa. Jawuyaa plus jawuyaa, wo fanaŋ wo ka ke saayaa le ti. Haa. Diboo plus diboo, wo fanaŋ ka ke saayaa le ti, parce que a bee mu kasaaroo le ti. Ali a loŋ wo lemu jumaa le ti. Moo miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ ate taata Adama Barrow, ŋa a miira ate ɲiŋ nte fee, ate niŋ tojlaatoo le taata. A bi taa la le, a ye loo ka ɲinnu read, ka i korosi, ka i korosi, ka i korosi, suluwolu aniŋ duwaa foroolu, tanoolu bo, ka i jiibee. I la kirimbaasoolu aniŋ subu, ɲoo saboo suboolu, kiris karas. Ate ye sii, niŋ dulaa, niŋ kankaŋo siyaata, dulaa dibita pip, ate ye tojlaatoo taa ka a mala ka a fo a ye Adama Barrow, hey, naa, cousin. Tojlaatoo fele. I ye ɲiŋ je le, ŋa i direct ɲaamiŋ, ɲiŋ siloo muta. Ali a loŋ jumaa lemu wo ti, anduŋ ndeysaan a maŋ wo ke. Parce que ate la taa jee, nte maŋ changes faŋo je. So I'm very disappointed because now 4 years now. Almost we are going to end. Adama Barrow, you are failed. Anduŋ a maarii la naa ite kaŋ, nte maŋ hani feŋ kiliŋ je jee. Ali a loŋ jumaa lemu wo ti. Seedy Njie. Bii m be a too mention la. Nene maŋ a too kumandi de. Bii m bi naa a too kumandi la. Nte fee ate la taa APRC, ka bo APRC ka taa Adama Barrow. Nte fee ate bi taa la le a ye ɲinnu read ka i studyndi 1 year plus, niŋ a pareeta, a ye naa directiono dii Adama Barrow ka a fo a ye ko, hey, bii i niŋ nte ye sii jaŋ dammaa. You are my cousin. You know I'm from APRC, the biggest party. You know you cannot penetrate APRC. You know it, Adama Barrow. To be frank enough to you. Bari a maŋ, fo a ye wo ke le baŋ, fo a maŋ a ke, Allahu a'alam de. Bari niŋ a tara a ye wo ke le, woto Adama maŋ soŋ n na kumoo moyi la. Woto Adama Barrow bula jee, i ye muru naŋ APRC. Nte fee. Because Adama Barrow maŋ lafi a faŋ na, niŋ a tara i ye wo ke le, m bi naa miŋ fo la. M bi naa miŋ fo la ɲiŋ sleeping president, a blind president, finkinte president. Ali n lamoyi de, m bi naa miŋ fo la a ye. Haa. I ɲanta fo la a ye ko, i ye a loŋ muŋ ne mu. Nte ŋa miŋ je, ɲinnu bee, they don't love you. They are planning for their own parties. Puru i be i la party loo la ɲaamiŋ, kodoo ɲiŋ ye a para para le. I be moo wo moo je ɲiŋ coalition, moo wo moo je, a ye a la arankeesoo koloŋ ne, ka taa ka a faŋ back puru election a be kodoo bondi la ɲaamiŋ. Saayiŋ i ye a loŋ i be miŋ ke la. Nte na advice o, i ye a loŋ muŋ ne mu. Jenke ɲinnu bee le la, kaasi ɲinnu bee la, hani Senegal faŋo. A Macky Sall, a sonta a maŋ soŋ wo, ɲaa kaasi a bee la, i fanaŋ i la own operationolu ke. Parce que Macky Sall, aniŋ minnu naata coalitionolu, a ye i bee damfu le. I faŋo ye wo loŋ ne. So, ate la deemaroo kalabanteyaa to, a ye ite deemaa le fo i naata i siita, saayiŋ you are the president now. You are commander in chief. Profitoo ke. Saayiŋ i ye a loŋ m be miŋ fo la. Ɲaa kaasi ɲiŋ moolu bee le la, i ye Yaya Jammeh kumandi naŋ, i ye a fo a ye ko muru naŋ i ye naa sii Kanilai. Politikoo maŋ sii foloo. So therefore, n lafita i ye naa i ye sii Kanilai, i ye tenkuŋ jee, i kana faa i daa dundi politikoo la fo niŋ electiono siita, saayiŋ i ye taa i ye muru i la party miŋ mu APRC. I ye taa i la politikoo ke. Bari nte soolata i la i ye naa i ye n deemaa. Yaya Jammeh maŋ ke a crook mansakee lom. Yaya Jammeh maŋ ke a hypocrite mansakee lom. Yaya Jammeh maŋ ke aɲaanoo lom. Yaya Jammeh a ka haftaanoo miŋ duŋ, a koyita ɲaamiŋ, a hakkiloo koyita wo le ɲaama. A hakkiloo, a ŋaniyoo seneyaata, a koyita wo le ɲaama. A maŋ grudge. Seedy Njie, i maŋ wo ke. Niŋ a tara i ye wo ke le, Adama Barrow maŋ soŋ i la wo kumoo la, muru APRC. I la missionoo ɲiŋ puru ka taa ka i la cousin brother ka a sauver. A maŋ nafaa soto, a maŋ i la kumoo moyi. Bari nte fee i maŋ a ke. Nte fee i maŋ a ke de, Seedy Njie. Bari m be a fo la astagfirullah, astagfirullah, m be wo fo la because m maŋ a moyi. Nte be n na miira kumoo le fo la doroŋ. Bari you, I'm so disappointed. Niŋ a tara i maŋ wo ke for you. Teŋ duŋ i be a fo la, i ye a loŋ muŋ ne, ɲaa kaasi ɲiŋ moolu, ɲiŋ coalition diyaamoolu, ɲiŋ Mai Fatty ɲoolu, ɲiŋ Ba Tambadou ɲoolu, because wolu ye tooɲeeroo miŋ ke, i te lafi la Yaya Jammeh naa. Ɲaa kaasi wo kumoo la, you are commander in chief. You have executive powers. You are the top now. You are a head of state. Hani a tara kulloo maŋ finti i kaŋ foloo, bari appealing ke. A si jari i ye i ye bori Guinée Conakry. A si jari i ye i ye taa Mauritanie. Janniŋ i la wo présidentoo faŋo be jii la saayiŋ, saayiŋ wo mu former présidentoo ti. Hani saayiŋ a be daa wo daa, a be Mauritanie jee haa, taa i nooma. They are the best friend to Yaya Jammeh. Dukare, taa wolu ye, i ye a fo, ali ye a loŋ muŋ ne mu, Dukare, ali te ali la best friendoo kumandi, nte niŋ taa la Gambia. Anduŋ niŋ a naata, a be a la everythingoo bee soto la le. Ɲiŋ moo jawoolu miŋ lafita nte biti la le, nte te soŋ na. Nte te soŋ na. Haa, a si miŋ yamfu noo, i ye miŋ kasaara a bulu, a si yamfu, a te miŋ yamfu noo la, a ye summon court. I ye a la naafuloo joo, parce que nte maŋ a loŋ i ye miŋ taa a bulu. I maŋ a ke nte through nte la order. Because i jututa n na. Ɲinnu i jututa Adama Barrow la, i jututa a la. I maŋ a muta de wo mu itolu la présidentoo le ti. De, Allahu Akbar. I jututa Adama Barrow la. Very, very jutundiŋyaa faŋo i ye wo le ke a ye. Basoko Ba Tambadou ɲolu, Mai Fatty ɲolu. I maŋ a muta a mu feŋ ne ti. Ɲiŋ so-called coalitionoo miŋ naata. So, Seedy Njie, ite ɲanta wo adviceoo le dii la Adama Barrow la. Anduŋ nte fee n jikita ko niŋ i ye wo fo a ye, a be soŋ na le, i ye a je meŋ maŋ lafi fitinoo ye ke Gambia, wo le ye a tinna a sonta ka taa ɲiŋ kalabanteelu muumee bee le la. A maŋ lafi hani moo kiliŋ yeloo ye boŋ Gambia bankoo kaŋ, because a sababoo ate, a maŋ lafi wo la. Ali ye a tooɲee wo bee le la. Kalabanteyaa keta ɲaa wo ɲaa. A lafita nuŋ ka balaŋ ka tooɲaa, but a naata miira moo kendoolu la kumoolu, a naata miira dindiŋolu. Saayiŋ minnu be bori kaŋ nuŋ ka taa Senegal, moo doolu niŋ accident, moo doolu faata. Wo dammaa dammaa saayiŋ ɲiŋ kesoo malata nuŋ Gambia tooɲeeroo kono. Ala be a faasaa la nak, parce que tooɲeeroo lom de, bari kasaaroo be ke la. A naata a je ko wo bee batu ŋa taa, Ala ye kiitio ke. I maŋ a je Ala ye kiitio ke. So ite Seedy Njie, ite le loota nuŋ APRC, ka defend APRC. N maŋ a fo i ka defend Yaya Jammeh de, ka defend APRC. Ka loo ka diyaamu, ite, i keta spokesperson APRC. Ka loo ka diyaamu, ite le ka a fo nuŋ ko, hani ministersoo miŋ taata, there are millions people miŋ ye a loŋ ko wolu si palaasoo taa noo, i ye dookuwo ke. Ite le loota ka wo fo. Saayiŋ niŋ ite ye APRC bula, ite la reason ka taa Adama Barrow. So a nafaa le? Nte fee ite ka taa pour i la cousin brother, ka a sauver. Ka a kanandi, ka a kanandi suluwolu bulu, duwaa foroolu bulu, minnu fele i lafita a suboo domo la. Bari ite taata i maŋ wo ke. Dou Sanno fanaŋ wo ɲoŋ, Dou Sanno miŋ ye a loŋ ko a bariŋolu mu Joolaalu le ti. Dou Sanno maŋ Adama advice noo ka a fo a ye ko, he, n bariŋ de, n bariŋ kunda de, ɲiŋ coalition i fele ka advantage baa taa ka a dii n bariŋolu ye. Dou Sanno fanaŋ maŋ wo ke. Allahu Akbar. A nafaa le? A nafaa le? So bariŋo faŋo wo ye nafaa jumaa le soto? Ite Adama Barrow faŋo, i la sister miŋ be futuu wo la Casamance, i la sister doo miŋ ye a loŋ ko Fooɲinkoolu le ye wo futuu, i ye Joolaa barindiŋolu soto. La secondly, kalo, sanayaa le be moolu teema. Ite fanaŋ wo nafaa le? So ite ko ite mu président pour Gambianoo bee le, wo nafaa le? Ite la président wo, a maŋ ke Gambianoo bee. Woto ite la, i la présidentyaa wo be coalitionoo dammaa le ye. But a maŋ ke the Gambian and the concerned Gambia. No, no, no. Ite la mansakunda présidentyaa wo be coalitionoo dammaa. Wo lem de. Saayiŋ Seedy Njie, n ko bii n be i too kumandi la de. Parce que i taata ka tara présidentoo ye ka a gena kuŋo presque a tunendi baa kono. So ite, did you advise, mbatu ŋa naa Essa Boŋ a la questionoo. Did you kill for Yaya Jammeh? So nte fanaŋ mbatu ŋa naa Seedy Njie, did you advise Adama Barrow for this? Did you? Allahu Akbar. Ali haa, ali haa, ali n batu de. Bii Seedy Njie lom de. Haa. Did you advise Adama Barrow about this? Ko Yaya Jammeh murundi naa a ye taa sii Kanilai, electionoo maŋ sii foloo. Bari a ye naa sii, a ye tenkuŋ jee, nte niita a la. Weekendoo, Adama Barrow ye motoo mala, i niŋ nte faŋo ŋa taa. Nte, I know the guy, I know the man, I know the supreme commander, commander in chief. I know him very well. He loves Gambians and he proud for Gambians to be achieve a great things. Weekendoo ŋa taa Kanilai. Niŋ n na convoy, niŋ n na full forces ŋa taa. Senegal le fucking as ye say ye taa Senegal. Ŋa taa sii a fee jee. Haa. A la plansolu, dookuwolu, wolu ye continue. Niŋ 5 yearsoo siita, nte be loo la le, a fanaŋ ye taa loo a la party ɲiŋ, ŋa karambaasoo ke, ŋa electionoo ɲini. Niŋ ŋa a loŋ a te n bulu duŋ, ŋa kafu a fee. Dookuwo ye continue. Seedy Njie, did you advise Adama Barrow for that kind of advising? Did you do this? Did you did? Allahu Akbar. Ali Sidi Njai ɲininkaa je de. Ali n ko, ɲiŋ audio ali a dii Sidi Njai, ali a fo a ye ko ali haa, ali haa le ba ɲiŋ correctiono dii la a la. Ɲiŋ correction mark lom de. Did you advise Adama Barrow? Sidi Njai, did you advise Adama Barrow? Parce que Essa Bondi, a ka wo le fo Tijani comme TRRC. Did you kill Foya Jammeh? Niŋ a maarii ko a ye no, okay, I will come back to you. Fo a maarii ye a fo yes. A ye naa smile, yes. Good. Go, okay, good. Pass. Illiterate TRRC. Batu ŋa ali toolu jankendi. Sidi Njai, i ye wo ke le baŋ, I don't know. Bari ite ɲanta wo le ke la nuŋ Adama Barrow. A ye taa Yaya Jammeh nooma naŋ. Hani Yaya Jammeh maŋ pare. But i be a je la, a be a loŋ na le everything what is going on. Yaya Jammeh si directiono dii Adama Barrow la miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ coalitiono miŋ naata ka i mislead, ka tractolu buusi moolu bulu, ka witch hunting ke, ka directorolu bee bayi ka i joloŋ i la mansakundaa kono, ka naa ka moolu bee wipe out mansakundaa kono. I ye mansakundaa jumaa le je miŋ ye a loŋ ko parti kiliŋ si tara wo ka wo dookuwo ke wo mansakundaa la? Ite de ye wo je duniyaa kono mintoo? Especially ka a je ko tribe dantaŋ wo le ɲanta dookuwo ke la wo mansakundaa. Ite nene wo je duniyaa kono mintoo? Bari wo bee ye i nene le. I be siinoo la fo ka kirimbaasi. I siinoota, i siinoota fo labaŋo saayiŋ, kabiriŋ i wulita saayiŋ i ɲaa naata muta. Siinoo baa maŋ beteyaa, a ka sondomoo le faa. Ndeysaan, cim la kati president. So, Sidi Njai, did you advise Adama Barrow? If it is yes, audio fintindi naŋ i ye a fo ko haa, ite fanaŋ ye wo advising ke le de. Audio fintindi naŋ i ye a kii ali haa, ali haa ŋa a moyi de. Niŋ wo nteŋ saayiŋ, I'm coming for you. Ite Sidi Njai. Because a te easy noo la, a talent, brilliant APRC supporter, a strong one before, go to Adama Barrow, very close to Adama Barrow. Adama Barrow naata duŋ into this big mess. Ka Gambia tuunendi baa kono. Ka Gambia belittle Gambia. Ka Gambianoo foondi. Economic is broke. Adama Barrow ka taa komi moo miŋ siiratoo taama, moo miŋ ye doloo miŋ. Fo a siirata saayiŋ a ka diyaamu ka taa ka boyi, ka wuli, ka woyi, ka denkiloo fee, ka dindiŋolu kafundi a ye doŋ. Adama Barrow saayiŋ a la mansakundaa a keta ko ɲaamaatoo mansakundoo miŋ ye a loŋ ko a bee be tuuriŋ ne. You are part of it. Ite miŋ ye a loŋ ko a keta ɲaa wo ɲaa, you work for Babili Mansa's regime. A keta ɲaa wo ɲaa, you have talent. So i la wo talent ɲiŋ, aniŋ fanaŋ i la wo defending for APRC, wo bee, so wo bee dunta ɲaamoo kono. So fo kodoo ye i taa baŋ? Fo i taata coalition fanaŋ ye ite bros baŋ? I don't know. Bari ite la taa Adama Barrow ye, wo maŋ changes ke. Saayiŋ niŋ kuwolu naata mess. Fo saayiŋ Gambianoo saayiŋ. Na port. Ali a jiibee port be ɲaamiŋ. Senegalese ye moolu neenee le. Saayiŋ everything is costly. Fo saayiŋ Frencholu container ka taa i ka i jindi Senegal, i ka taxolu joo, ka bagaasoo fintindi naŋ ka naati naŋ niŋ Gambia by land. Saayiŋ na port bagaasolu buka naa jee baake because i ko a costita baake. So Senegal ye itolu la poroo ɲiŋ taxo ɲiŋ ye a bee jindi. Allahu akbar. Saayiŋ moolu ka prefer bagaasolu ŋa a jindi Senegal, motoolu ka a jindi Senegal, ŋa a bondi naŋ ka naa Gambia. Ŋa fenkoo joo doroŋ ŋa tambi, a banta. But pour kuluŋo ye naa ye stay comme a ka naa nuŋ Babili Mansa la waatoo, saayiŋ wo bee maŋ nafaa soto because it's too costly. Custom is too costly. Port authority, Allahu akbar. Saayiŋ Senegal ye jee fanaŋ, ye Adama Barrow ye jee, ye 419 Macky Sall fanaŋ, n ko Senegalese maŋ nene te lafi la Gambia. Feŋ wo feŋ mu bifteekoo be daa wo daa, Senegalese ka jee kuntu ka a samba ye kuloo tu jee. So wo kuloo, ntolu la ɲiŋ duwaa foroolu aniŋ ɲiŋ suluwoolu, ɲiŋ Bubu Njaayoolu, niŋ i la coastolu fanaŋ. Itolu fanaŋ ɲiŋ kuloolu fanaŋ, i ka wolu le fuufuu fanaŋ. Ka a bee le mocaa. Saayiŋ ntolu minnu be duuma, ntolu be muŋ ne soto la? Saayiŋ ɲankumoolu wolu be muŋ ne soto la saayiŋ? Wo le ye a tinna itolu dammaŋolu, i la ɲini riŋolu, ɲinoolu miŋ ye a loŋ ko ɲini dindiŋolu, i ka tu la ɲoo neŋ na doroŋ. Wo le ye a tinna ɲiŋ ne ka a tinna i dammaŋolu ka ɲoo neŋ de. Parce que niŋ suluwo naata, a ye kuwolu bee taa. I ye a je le. Duwaa foro fanaŋ wo ye naa a ye kuwolu taa. Je, n baadiŋolu. Saayiŋ, niŋ ɲinoo fanaŋ a ye foɲoo buusi naŋ, a naata a maŋ feŋ je, kuloo faŋo jenketa le boy. So, ɲinoo be muŋ ne ke la? Display be ke la de. Ali be a moyi la biloo kono boy. Kirinkaŋ, kirinkaŋ, wo le ka a tinna ɲiŋ wuroo bee wo lem de. Niŋ i ye a moyi i be ɲoo fee, i be ɲoo neŋ na, i be kuma jawolu fo la ɲoo ye, i be ɲoo tenkereŋ na, wo lem de. Wo lem de, wo le ɲiŋ kuloo le be jee. Haa. Senegalais ye bifitekoolu bee samba le. So kuloolu fanaŋ, ɲinnu fanaŋ, i ko wo kuloolu fanaŋ, itolu fanaŋ i be a mocca la fo a ye seneyaa de. Fasoolu faŋo i ka a bee kuntu, aniŋ nuwoolu, butitoolu. I ka butitoolu bee taa le. Allahu akbar. Saayiŋ kuloolu fanaŋ, niŋ ɲinoolu fanaŋ lafita naa la pour ka kuloolu fanaŋ ke, itolu fanaŋ ye kuloolu taa boy. Dara. Feŋ te jee, wo naa dara. Maasiiboo lem ko. Wo le ka naa fo, ka a fo ko, hee, Adama Barrow ye moolu jamfaa le. Adama Barrow ye moolu disappoint. Ahankayi. Kuwaa sonoo la, ali ye Gambianoolu jamfaa le, ali ye concerned Gambianoolu jamfaa le. So therefore, 3 years jot na, ali jenke. Ntolu maŋ lafi ka ɲiŋ 3 years kumoo moyi le. 3 years is past, is failed. Let us become agenda for 5 years jot na. The mandate is 5 years, constitution is 5 years. Adama Barrow 5 years election. I pareeta, fine. I maŋ pare, leave the country. Bankoo bula moolu ye. Wo doroŋ wo le be ke la de. Suuɲaaroo fanaŋ, no more stealing again. Stealing again, no more. Election pour Gambia, impact te ke la Gambia, no more again. Niŋ ali ye atolu jaa, si, nakalaŋ faŋ ka miŋ fo. Niŋ ali maŋ lafi Gambianoolu ye ali jandi, ali be commission fo IEC ba, ali be a je la le i ye moolu jani niŋ moto siŋolu la. Anduŋ a be ke la tolu suŋo niŋ ali ye a muta. Suŋo miŋ ye a loŋ ko a lafita ka banko, parce que ali kana a miira de. Alieu Momar Njie ye wo sacrifice i ye miŋ ke, i lafita ka Gambianoolu bee sacrifice nuŋ. Election nene maŋ kumandi siiɲaa fula. Any duniyaa bankoo la. Yeloo maŋ boŋ. Election miŋ ka fo faŋo, results ka fo, results moolu buka laa a la, yeloo ka boŋ. Sakantuma two results. Ala ye Gambia kanu le de. So IEC, niŋ ali tawta ko election suuɲaaroo be fo la kotoke haa, janniŋ moolu be naa yeloo boŋ na haa, m be atolu le jenkendi la foloo, ka ali jani moto siŋo la fo ka pare. Ŋa a fo ŋa muru election la, niŋ m maŋ soŋ saayiŋ ntolu fanaŋ ŋa tiliŋ ɲoo ye ko, ŋa ɲoo régler. Wo le be ke la de. Woto Gambianoolu te caahaŋ la, impact ye naa kotoke. So atolu fo ɲiŋ Sambujaŋolu ɲoolu aniŋ ɲiŋ Mama Jah, atolu wo ali te election conduct la kotoke. You are not. Because ali maŋ ke lanna moolu le ti pour Gambia. Janniŋ ali bi naa Gambia mala la kotoke. Aniŋ moo wo moo be dookuwo kaŋ ali ye, ali bee be, moolu be ali flush la le. Ka ali bali ali ye seneyaa lew. Niŋ ali maŋ a ke ko hani ali la driversoolu faŋo, moolu be i bee jenkendi la le. Niŋ ali maŋ a ke kuu daŋ. Bari tumandoo driversoolu wolu te ke la problème ti, wolu be dookuwo ke la le. Bari niŋ a bota jee, no, no, no. In and out, ali bee be finti la le. Haa. Parce que ɲinoo niŋ dirimoo a bee mu suŋo le ti. A bee kiliŋ, daajika kiliŋo lom de. I taa mu miŋ ti ka wo le cika ka taa i ye a ke i taa ti. So dirimoo mu wo le mu a daajikoo ti, ɲinoo fanaŋ wo le mu a daajikoo ti. Woto IEC atolu kay, atolu, ali te tu la jee. Ali la boss wo, ali la senior officersolu, junior officersolu, a bee mu kiliŋo le ti. 6 and 9 lom. Dirimoo aniŋ ɲinoo, ali bee mu kiliŋo le ti. Ali bee be bo la jee. Haa. Ntolu te compromise la wo la de. Aliha, aliha. N ko, Seedy Njie, you have failed us. Because i ɲanta taa la nuŋ i ye Adama Barrow advice for his good, aniŋ Gambianoo la nafaa, i ye a je meŋ na people nafaa miŋ ye a loŋ ko moolu ye waliyoo soto, moo miŋ beteyaata, i ye a je meŋ a bala jaatoo bee mu naafuloo le ti. A ɲaadaa faŋo mu naafuloo le ti. A la dendikoo mu naafuloo le ti. A la dokoo mu naafuloo le ti. Tasabayoo naafuloo lom, muroo mu naafuloo le ti, naafoo mu naafuloo le ti. A la samatoo faŋo mu naafuloo le ti, a too faŋo mu naafuloo le ti, a kontoŋo mu naafuloo le ti. A la tayituloolu faŋo mu naafuloo le ti. Ntolu ka soŋ wo moo siifaa a ye Gambia bula. Anduŋ criminaloolu be a use kaŋ ne ka itolu faŋo enrich ate la too la. Fo ali ye a miira ɲiŋ journalistolu aniŋ ɲiŋ panderiɲolu, Fatou Camara ɲolu, ka a too, fo i ye a worship. Fo i ye a too use pour i ye naafuloo soto. Ali a jiibee ɲiŋ point observer teŋ. Ali a jiibee. Niŋ a meeta i maŋ Yaya Jammeh too soto, i ka feŋ ne create miŋ ye a loŋ ko fo a too si fo rek. Wo koolaa i ye a entitle i la Observer to, Daily Observer pointolu teŋ, Kirib Kara faniyaalu, fo i ye a entitle Babili Mansa Kirib Kara. Moolu ka taa le ka a fuufuu ka a saŋ. Facebook o to, internet o to, i ye a entitle Yaya Jammeh, moolu ka busy wo la, i maariɲolu ka popular. I maariɲolu ka i toolu ke finti. Why? Wo moo nafaa siifaa Seedy Njie, ite taata i maŋ a fo Adama Barrow, hey, cousin brother, siinoo bula, Yaya Jammeh moo naa i taa si Kanilai. Ŋa full security dii a la. Moolu ye taa senoo la jee, ŋa a develop. A ka miŋ sene, wo bi naa na economy faŋo le develop la. Ndeysaan, a biddanti president, very, very sleeping one. A very blind president. A finkinte president. I ye Gambia fondi nafaa baa, i ka Senegal la advice soto. Macky Sall ye a loŋ ne niŋ Yaya Jammeh naata, ate te succeed la. So a be i neenee la ka a fo ko no, niŋ Yaya Jammeh naata soldaaroolu bee te, i ye a loŋ wolu ye Yaya Jammeh le loyal, i loyalta Yaya Jammeh. Niŋ a tara wo dammaa dammaa loŋ, Yaya Jammeh te soŋ na ka taa. A be a fo la le ali naa ŋa kele. Niŋ ECOMIG naata, ntolu missileolu, ntolu fanaŋ ŋa a joloŋ Sénégal, ŋa a jiibee fo keloo be continuer la, fo a te continuer la. Ka missileolu bindi naŋ, ka a wulindi naŋ, ka a samba. Gambi ka a londi Banjul jana, Bakaw la bijoo jana. Ka missileolu londi jee, ka a tilindi Sénégal. Wo fat fat a be joloŋ na Dakar jee, pam. Niŋ ali lafita faŋ, ali la State House faŋo ŋa jee mala. Bari a maŋ wolu bee jiibee. So Adama Barrow, Sénégal be ite neenee la muŋ noŋ? Kabiriŋ a te taariŋ bandiŋolu. So ite ka a fo Yaya Jammeh a ye naa, a ye sii Kanilai, wo hani loyalistolu, soldaaroolu, wolu bee ite bondi la. So i batu ate ye naa, i maŋ a loŋ wo be faniyaa le fo kaŋ ne. Puru saayiŋ i maŋ a je a lafita miŋ na i ye wo le ke. Sénégal ka naa with full forces, i la full forces, ka naa duŋ Gambia, ka wandi diŋo faa, wo ye kana, ka a sutu ye kana, i ye a buloo paraŋ paraŋ ka a tiɲaa, ka a samba Sénégal, ka a ke jee miŋ diyaata itolu ye. I ye a la naafuloo caacaa, a ye kotoke, ka a muru, a ye naa sii. I ka naa duŋ Gambia territory, ka open fire Sénégalais. Muna Yaya Jammeh la waatoo, hani itolu la ɲiŋ subu deemaalaalu faŋo, i buka mistake faŋ ye duŋ Gambia la territory, i ka a loŋ ne, hee, jaŋ mu Gambianolu le ti, i ka régler le, i ka i la kidoolu faŋo le koloŋ ka a maabo. Allahu akbar. Because i la soldaaroolu, niŋ i ka naa niŋ ɲiŋ Transgambia, niŋ i naata, niŋ i dunta Gambia territory, i ka i la bagaasoo bee le koloŋ, ka i dundi motoo kono foloo, i ye orders ɲini foloo de. Wo koolaa i ye naa i ye tambi. Bari saayiŋ Sénégalais ka naa niŋ i la full armory, full weapons, i ye naa fo bridge to, i ye naa kotoke ka a fo i be tambi la free. Because they are our colonized colonial masters saayiŋ. Wo lem de. Allahu akbar, a recruit government. Ndeysaan, ntolu wo fo maloo de. Aliha, aliha. Sénégal saayiŋ, i sawoo loota Gambia. Fo ali ye a mara wo dammaa dammaa, wo te a tinna Sénégalais, i be Macky Sall buuɲaa la le ɲiŋ wee la, wo le ye a tinna i be a bula la, a ye a compromise doroŋ. Niŋ i pareeta i ye sii i la tele to, i ye wuli, Macky Sall, tus, Macky Sall be sii la jee foloo de. Parce que a be itolu la nafaa, a be a saafu kaŋ ne. So, ate wo kay, niŋ Sénégalais dammaa niŋ Ousmane Sonko ɲolu la political partyolu de, jee wo mu ndeysaan présidentwo lom de, parce que a la ending te cool la. Bari Gambia la side, non, Sénégal ye a crédit kuwo la de. Kende ke faŋo de. Ali a jiibee bridge ɲiŋ, i ye a loŋ ne Babili Mansa, Yaya Jammeh le ye a loo, Yaya Jammeh le ye a loo, but i maŋ a je. A ye a faŋ busy-ndi ka Gambia 419, ko Senegambia, Trans Senegambia Bridge. Allahu akbar. Senegambia Bridge. Niŋ a tara bridge miŋ ye a loŋ ko a be border le kono faŋ. I si a fo, bari bridge miŋ be Gambia heart, Gambia la heart kono, teema, Gambia teema. Ka Sénégal kafundi jee. Sénégal, ali ye place jumaa le je Sénégal jee, miŋ ye a loŋ ko i ye Gambia kumandi jee? Ali a fo n ɲe de. Ali a fo n ɲe, minto place jumaa. Bari ntolu hani Gambia, place doolu be jee ŋa Sénégal kumandi jee. Fo James Sénégal, baŋ Sénégal, m be a loŋ i ka a fo ɲaadii ɲaadii. Banjul faŋ place doo be jee, fo district doo be jee, i ka Sénégalais mention jee de. Hey, Allahu Akbar, Gambia. Évident président, ndeysaan, ndeysaan président, i la kuwo fo balafaa de, aliha, aliha. Blind president, finkinte president. Dukare, change for good. Change for good. Change for good. You don't have any advisors. I ye Gambianolu fail le. A jiibee Sabiji, moolu taata ɲoo saba, jiwo ka ɲoo saba fo i be ɲoo konkoŋ na niŋ paanoolu, musoolu. Musoo keleta kuu wo kuu la, i si hakkiloo tu de. Haa. Brikama wo le sosota nuŋ di. Ka ɲoo fuufu jiyo la, ka ɲoo fuufu jiyo la. I ye a je meŋ naata i ye bankoo taa, very simple and easy, because moolu taata fed up ta. Bari ite Adama Barrow, soldaaroolu te naa ka bankoo taa i bulu de, civilianolu faŋo le bi naa la le ka bankoo taa i bulu, ntolu ŋa moo kumandi miŋ diyaata ntolu ye, wo ye naa bankoo muru kotoke ka bankoo mara. Moolu be wo le ke la i ye de. Parce que ntolu hani ɲiŋ soldaaroo faŋo, ntolu te a bula i bulu. Ntolu te a tu la i bulu faŋo. Ntolu te a tu la i bulu because they have failed us. Military, they have failed us under Ma Sanneh Kinteh la leadership, because a fanaŋ be jee a la haajoo taamandi. A naata ke moo miŋ ye a loŋ ko selective CDS o loŋ. Ka witch hunting ke, tribe doo la joolaalu minnu ye a nafa for how many years? Wo le a te a wati la. CDS Drammeh, m be ɲiŋ dulaa fo la i ye kotoke de. Ma Sanneh Kinteh bula ka security dii a la. I ka i la saama le tiɲaa, ite CDS. M be wo fo la i ye de. Muŋ ne ye a tinna Baboucarr Jatta, ali maŋ security dii a la? Wo ntolu la wo brother Tole, n be a fo la brother Tole, Ousmane Badji, muŋ na ali maŋ security dii a la? Ate miŋ ye a loŋ ko ate le ye ali sokisindi. Ate le ye a tinna ali sokisita. Parce que a tooleeyaata wo le ye a tinna. Ite CDS, full CDS, i ka naa ka a fo i ye ko atolu la soldaaroo, ali la armory ɲiŋ, ali la studio-olu londi. Ali ye a londi. Ali bulu kenseŋ maalu ye sii. He? Ate ka soŋ wo le la. Wo ɲoŋ tooleeyaa be keriŋ. Muŋ ne politikoo aniŋ military ka bankoo kanta, i ye muŋ affaire le soto? Niŋ a tara moo ɲaalamaa loŋ, moo miŋ waasita, Ousmane Badji. Ousmane Bon Dof, Tole Ousmane. Niŋ a tara a waasita, a ɲanta soŋ na ɲiŋ na baŋ? A ɲanta miŋ fo la nuŋ wo lem, hey! Politikoo, ali ye wo le ke, ɲiŋ i se politique. Yaya Jammeh sonta, a taata. Ntolu na bankoo, ntolu lom service-olu ti, ŋa kaloo ke le pour ka bankoo kanta, ŋa kaloo ke moo wo moo naata a keta president-o ti fanaŋ, n be a kanta la le. So woto, ntolu te n na kidoo londi la, and no military intervention again in the Gambia. Therefore, our president, you are highly welcome, you are commander in chief. Hani a tara niŋ Adama Barrow naata a ye i jindi, no problem. Bari wo be a tara fanaŋ Senegal te duŋ na, ECOMIG fanaŋ te duŋ na, wo be a tara niŋ a naata a ye ite jindi, miŋ be i la place-o taa la, no problem. Wo ye a tara moolu se a loŋ ite mu jatoo le ti, ite mu CDS le ti, ite mu ɲimoo ɲaalamaa le ti. Ite wo, nte maŋ a miira ite mu real Badji Kunda koo le de. Bakolong Badji. The history. Moo miŋ wulita a ye moolu ɲaalu bee muta, a ye i dibindi. I ye a je a tiita fo santo a yeemanta. Hey, a ye londoo le taamandi jee de. Kuu le be jee a ye miŋ ke. Fo i ye ke real Badji Kundanka, i ye a loŋ kulloo miŋ be jee. Bari ite maŋ Badji Kundanka maa de. Ite, I don't think so, ite mu real Badji Kunda ti. Ite mu Badji Kunda le ti haa, but i maŋ Badji Kunda cosaanoo, i maŋ a soto de. No. Haa, parce que i faamaa, ŋa a moyi n baridiŋo Baytulaay, a ko i faamaa mu kee kendoo le ti de. But i faamaa la kee kendiyaa, a maŋ finti ite to. Ite Badji Kunda la cosaanoo, i maŋ a soto. No. Niŋ a tara i ye a soto nuŋ, ŋa a miira wo le ye a tinna a ɲanta ke la nuŋ Tambakundankoolu, tumandoo wolu la cosaanoo bi naa la le. Like, a ɲanta ke la nuŋ Lantomboŋ Tamba, wo si ke nuŋ CDS wo waatoo la. Tumandoo ɲiŋ nonsense o, nte maŋ a miira ate be soŋ na le de. N maŋ a fo niŋ Adama Barrow naata a te a bondi la, a be a bondi la, but a si a bondi moolu si a loŋ ko you are the loyalist, you are a soldier. Once a soldier, be a soldier always. Yeah. Bari ite kana soŋ ka a fo ko haa, ali ye order pass, soldaaroo bee ye kidoolu murundi. Nte nene maŋ wo tooleeyaa faŋo je duniyaa kono. That's why you army, Gambian army, you fail us. Wo le ye a tinna i maŋ a je. Aniŋ fanaŋ kabiriŋ Senegalais naata i dunta Gambia, ali ka taa Westfield, ali ka loo ka press up ye. Allahu akbar. I ye a je ali ye ali faŋ belittle ɲaamiŋ, ali ye ali faŋ jutundi ye ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna jutundiyaa naata tenteŋ, Ala fanaŋ a ye wo jutundiyaa le dii ali la. Ala fanaŋ a ye wo le dii ali la de. Fo wo nte? Je, nuŋ to Israeliyinkoolu, Ala ka i domorindi. Ala ka i domorindi. Musa la moolu. Yahudoolu, Ala ka domoroo kii naŋ. Domori kendoo ka a busa. He, Allahu akbar. Suboo ka naa ka a busa. I ko no, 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 no. Bo, kayiroo fanaŋ niŋ a siyaata moo bulu, a ka farati le de. I ko Musa ye, hey, i ye a loŋ muŋ ne, ntolu te muɲa noo la ɲiŋ domori kiliŋo de, suboo, suboo, aniŋ ɲiŋ domoroo, aniŋ ɲiŋ domoroo. No, no, no. Saayiŋ ntolu lafita domori miŋ be keeɲis, keeɲis domoroo, n lafita wo le la. Hee, aha, ha. Ala naata Musa yaamari, a ko a ye ko ali si jii, ali taa Misira. Ali taa Misira. Jee ali be dookuwo ke la le. Ali be domoroo ke la, ali lafita a la ɲaa wo ɲaa ɲaama. Ali a jiibee de. Israyinkoolu kabiriŋ i naata Misira, muŋ ne labanta jee? Ala naata mansakeelu bondi la, ɲiŋ Farawunoolu. Firawunoolu. Haa? I ka ɲiŋ moo koyolu muta ka i dookundi kendeke. Wolu le ka senoo ke, Firawuna labaŋo aniŋ Musa konkonta miŋ na. Ɲiŋ Firawuna labaŋolu. Haa? Aniŋ Musa konkonta miŋ na. Israeliyenoolu ye dookuwo le ke Firawunenoolu, ye dookuwo le ke Egyptienoolu, ye dookuwo le ke moo fiŋolu, ye dookuwo le ke sanji jamaa, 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 jamaa. Fo Ala naata, a ye Musa naati naŋ, a ye Firawuna halaki, ka Israeliyinkoolu sauver. Bari nuŋ to muŋ ne mu, Israeliyinkoolu i faratita. Parce que domoroo ka soto nuŋ, i ko hani, Ala ko ali jii Misira. So i maŋ a je, saayiŋ kuwolu naata duŋ. Saayiŋ moolu be senoo ke la ka domoroo ke. Moolu be senoo ke la ka domoroo ke. So i maŋ a je, soldaaroolu, ali fanaŋ, ali ye kayiroo miŋ soto nuŋ. Ali ye wo kayiroo ɲiŋ bayi, alitolu fee saayiŋ wo kayi, i maŋ a je, ali fele, ali naata duŋ fo soldat doolu ka duŋ motoo kono ka doloo miŋ jee. A frustrate-ta ka duŋ motoo kono ka doloo miŋ jee ka a fo ko Democrat. Allahu akbar. Buwa Karasi, Diamond. Ali ye Diamond la agenda, ali ye wo le promote, ali ye wo le soto de. Diamond Karasi lom. It's a demon, devil one. Ali be moolu le karasi kaŋ ne doroŋ. Seetaanoo, deviloo lafita wo le la. Haa, wo le be keriŋ. Diamond Karasi, ali be moolu karasi kaŋ ne. I maŋ a je. So, Ala ko Musa la moolu, ali jii Misira, ali be dookuwo ke la jee. I muruta naŋ Misira, ka dookuwo ke, ka senoo ke, saayiŋ duniyaa jiibee, m be dookuwo, m be senoo ke la, ŋa dookuwo ke, ŋa domoroo ke. Wo lem. Ala ye a kiiti wo le ɲaama de. A banta. A banta le. Saayiŋ ali naa a jiibee. Macky Sall. Gambiyanolu bi taa i ye kodoo taa i ye a saŋ naŋ Timba Casamance diŋolu bulu. Wolu mu Sénégalais le ti. Because Casamance maŋ independence soto. So Casamance is Senegal right now. I ye taa i ye kodoo bondi, thousands of thousands dalasolu, i ye taa i ye wolu bondi, i ye a dii Casamance diŋolu, miŋ mu Sénégalais diŋolu, i ye wo Timba naati naŋ kotoke, ka a sarse naŋ, ka a naati Gambia kotoke. Soldier soolu minnu ye a loŋ ko Sénégal la soldaaroolu, wolu fanaŋ ye wo motoo muta, i ye wo Timba munoo muta, i ye a seize, i ye a alamaan kotoke, i ye wo Timba murundi ka a samba Ziguinchor, ka a waafi jee, Chineseolu la diiloolu, ka a waafi jee, i ye a understand ne, i ye kodoo taa. Saayiŋ ali a jiibee de. I ye kodoo taa Gambiyanoo bulu. Kodoo ɲiŋ, i ye a dii Casamance diŋolu bulu, wolu ye kodoo taa, Sénégalais, wo mu Sénégalais le ti. Wo ye Sénégalais le nafaa. Wo koolaa soldaaroolu fanaŋ ye Timba ɲiŋ buusi kotoke, i ye wolu fanaŋ samba Ziguinchor, i ye a waafi kotoke, i ye a ke kodoo ti, wo ye Sénégal nafaa kotoke. Timba doolu, Chineseolu ye wo samba kodi jamaa, doolu be jee i ye wo tasaare Sénégal jee. So i be a je la Sénégal Timba, yiroo, laloolu dookuwo a bee be yomba la jee. A la piroo be talaa la jee. So Gambia duŋ, yiroolu, Timba soolu, wolu aniŋ ceenoolu, wolu be manke la le. Laaraŋolu be seeri la. Babaroo niŋ i lafita a la, red Timba ɲiŋ niŋ i lafita a la, a bee be seeri la. Because a manketa Gambia. So, moocaatoo be soto la mintoo? Saayiŋ ɲinnu minnu be nuŋ wo business, babar businessolu, babar faral dulaalu masiŋolu, wolu be miŋ ye coalition ite Adama Barrow, i ye kodi jamaa sponsor ali ye. Aniŋ Landa Tambo wuuroolu, i maŋ a je busoo naata muru itolu fanaŋ kaŋ. Wo fanaŋ beteyaata itolu bulu. Atolu le ko Yaya Jammeh maŋ beteyaa, miŋ be nuŋ ka ali faasaa. Ali ye businessolu ke ɲiŋ Casamance, yiroolu ka naa, Sénégalais maŋ tus noo jee. Sénégalais meeta ɲiŋ dulaa hontu la de. I meeta ɲiŋ dulaa fo muumuu la, i maŋ a je i naata a soto. I ko i ye ko no, batu ntolu ŋa naa loo jaŋ. Parce que i ye a loŋ ne, ɲiŋ dulaa ka Gambia fanaŋ la diŋolu, Gambiyanolu la domoroo baluwo sooneeyandi baake, yiroolu. I maŋ a je i naata loo, yiroolu, i ye wolu le foloo muta ka i arrest ka motoolu bee samba Ziguinchor. Muŋ ne bota jee? So Adama Barrow, ite sleeping president, bidande president, i la mansakunda, ŋa a miira i ye percentage soto jee, i fanaŋ i la siyaa soto jee. So ite i la hiinoo Gambiyanolu ye, ali, ite both side, i maŋ hani dulaa kiliŋ ne nafaa Gambiyanolu ye. Wo le ye a tinna n ko ite mu Cim Lakati presidentoo lom, ite mu ndeysaan Cim Lakati presidentoo lom, a very bidente one, a blind president, finkinte presidentoo. A recruit one. Ite mu wo le ti. Parce que Sénégal jiibee. Ŋa naa duŋ dulaa doo be jee, reason miŋ ko ite wo kayi ndeysaan president Cim Lakati lom de. Energy la karoo la, ali a jiibee. Sénégalais, kuraŋo faŋo maŋ sii Sénégal foloo. Sénégalais ko itolu be Gambia supply kuraŋo la. I ye bankoo santo, i ye jee dulaa dantaŋ supply kuraŋo la. I ye wo dulaa miŋ supply kuraŋo la, every month million joli le ka taa duŋ Sénégal? Wo ye muŋ ne nafaa itolu la economy la? So ntolu jee dulaa fanaŋ, ntolu Gambia is our losses. Ndeysaan. So ntolu la economy, i ye a loŋ i be ɲiŋ economy bee le, keesoo ɲiŋ, i be Gambia la araŋ keesoo, Gambia la economy ɲiŋ, i be wolu bee le koloŋ kaŋ ne ka bankrupt. So niŋ n taata fo saayiŋ kuwolu bankruptta. Haa, Moro, n bi taa labaŋ na muŋ ne la, wo le ye a tinna n ko Macky Sall ndeysaan presidentoo ɲiŋ, ndeysaan Cim presidentoo ɲiŋ. Haa, a la strategy a be miŋ taamandi kaŋ Gambia, a be tu la pour ka flagoo jindi, wo le be tu la de. Haa, pour systémoo bee, wo bee be ke la Sénégal systémoo ti. Parce que ɲiŋ mu blind presidentoo lom, saayiŋ a finkintemaa presidentoo lom, a maŋ tara ka feŋ je. Haa, niŋ a tuta saayiŋ mumu, a be ke la mumu ne presidentoo de, saayiŋ next 3 months, m bi naa wo le kumandi la de. Parce que ŋa a miira saayiŋ wo le tuta, because moolu la diyaamoo a buka moyi. So maybe ŋa a loŋ saayiŋ mumu ne lom de. Bari n maŋ futa mumuneyaa la foloo. Bari ŋa miŋ koyita n ɲe wo le finkintee lom de. Haa, so ndeysaan presidentoo lom de. Ndeysaan, timilakati president, a very blind president, Finkinte one, Adama Barrow. Wo lem de. Saayiŋ Senegal fanaŋ, ko i ko itolu be Gambia supply kuraŋo la. Wo faŋo is very dangerous. Adama Barrow, is something very, very, very dangerous. You have to be very much careful. Saayiŋ niŋ problemoo naata duŋ niŋ Gambianolu teema, Senegal niŋ Gambianolu teema, moolu ye Senegalais le bayi. Wo luŋo la faŋ Senegal te futa la Senegal de. Senegal diŋolu mu soldaaroo moolu be miŋ bayi la Gambia, i te futa la hani Senegal de. I be kuraŋo faŋo le kuntu la jana pam foloo. Haa, so wolu moolu ye duŋ bataa kono. Saayiŋ ite Adama Barrow, moolu be jee correct noo la ɲaamiŋ, moolu be jee reconnect la ɲaadii le pour kuraŋo ye function jee? Tumoo miŋ saayiŋ tiɲaaroo keta. Masiŋolu paanta, masiŋolu loota, i maŋ i repair. So wolu be tara la bataa kono, i ye muru back to Jawara la regime jamaanoo la. Kuraŋo te beteyaa la wo jee dulaa la. Tumoo miŋ Yaya Jammeh a ye stationoo londi, ɲiŋ kootu ɲiŋ ye jee build, a ye jee develop, masiŋ jamaa jiita jee, a taata Brikama, a ye stationoo doo yele jee, i ye masiŋ jamaa baa ke jee, i ye power voltage o ɲiŋ lafaa jee, Adama Barrow. Basse, jana, i taata i ye programme o ye kuraŋo try jee. Allahu akbar, Adama Barrow. So saayiŋ wo bee mu losses le ti. Haa? Ebidante president o. A blind one, Finkinte president. I maŋ advice soto. Nte fee, Sidi Njie naata i kaŋ ɲaamiŋ, a be advice la le pour i ye wuli, i kana siinoo tumandoo, maadaama i maŋ Yaya Jammeh je Gambia kono, i kana siinoo. Bari ate la naa i kaŋ a maŋ nafaa soto. A fanaŋ be naa kaŋ ŋa a miira kabiriŋ a fanaŋ naata a ye kodoo je, ali hakkatu de, a fanaŋ si hakkatu n ye de, parce que m maŋ a loŋ. Nte la miiroo doroŋ, parce que niŋ a tara Sidi Njie ye wo advice o ke, Adama Barrow be wo advice o taa la le. Parce que Adama Barrow moo te a fee. Ɲinnu bee minnu be jee, wolu bee mu konko toolu lom. Niŋ si Duusaanoo loŋ, ŋa a moyi Duusaanoo a maŋ karaŋ. Ŋa wo le moyi. A nene maŋ audio moyi, a ye a bondi ka wo kumoo deny. At least niŋ a karanta nuŋ faŋo, a si fesiyaa. So moo miŋ maŋ karaŋ. So ate be presidentoo je, a la kanoo lom ka presidentoo kanu ɲaa wo ɲaa, but a la haajoo lom de. Haa. But a fanaŋ, a la taroo je ka suti Adama Barrow tous, parce que a be jee witch hunting, si keloo naata wajabi. Tous maŋ bo jee. Sidi Njie, ite i bota APRC i taata jee. Hani kabi Adama Barrow maŋ Yaya Jammeh hono noo, a maŋ Yaya Jammeh buuɲaa noo, a maŋ Yaya Jammeh la assetoo faŋo respect noo, ɲinnu ye Yaya Jammeh la assetoo bee fulu falab le. Sidi Njie, ite ye a loŋ ne. I ye a loŋ ɲaamiŋ, Adama Barrow fanaŋ ye a loŋ ne. Ali maŋ kalaŋ ke jee, fo kuwolu be de, a ye a bee le tiɲaa moolu bulu. I faŋo la parti miŋ mu APRC, i ye a la account freeze, i be Adama Barrow je, kese maŋ bo jaba kono. I ye APRC la motoolu bee buusi, i be Adama koto jee, i maŋ wo bee fo Adama Barrow ye ko hey, APRC la kodoo bula i ye taa. Maybe ite Sidi Njie ye wo kodoo fanaŋ ye a domo le. Ali hakkatu de. N ko ali haa lom de, n na miiroo lom de. Maybe kodoo ɲiŋ, ite Sidi Njie, i ye kuu loŋ a kodoo kono, wo le ye a tinna i te haaɲi la kuu fo la jee. You chop it. You eat that money. Ali hakkatu de. Hakkatu ite Sidi Njie. Hakkatu de ɲiŋ kumoo la. A be ke la very big offense, but I am disappointed for you. That's why nte fanaŋ be ɲiŋ fo la. Yes. Mistake against mistake. Tiɲaar against tiɲaar. Niŋ nte ŋa n na kumoo be ke la tiɲaaroo ti, i fanaŋ i ye tiɲaaroo le ke. Haa. So niŋ i ye n judge, n fanaŋ ŋa i judge. Parce que i leta Adama Barrow, ite ka taa ka Adama Barrow kuŋo muta, a be baa kono, i ye a diki foto ke, i ye a tuunendi. So niŋ a faata jee, i ye a loŋ kasaaroo lom. So n fanaŋ be diyaamu la. I maŋ nafaa soto jee, Adama Barrow koto jee, i maŋ nafaa soto. I be jee pour i la haajoo doroŋ. Bari i ɲanta fo la Adama Barrow, hey! APRC ɲinnu fele coalition i la moolu, i be APRC la motoolu taa la ka i fulufulu ka i samba Senegal, ka i fulufulu ka i samba Bissau, ka i waafi, ka doolu print jaŋ ka i waafi, ayi, a fo i ye a stop, i ye a murundi. I maŋ wo bee ke, ite la taa APRC, ka bo APRC ka taa Adama Barrow, i maŋ nafaa soto. Ite taata pour ka APRC betray, aniŋ ka Gambianolu faŋo gena betray doroŋ. Parce que i la taa saayiŋ 4 years, a maŋ changes ke. Niŋ a tara ŋa changes ke, m be a loŋ na le ite ye impact baa le ke. Bari a Sidi Njie, you fail us. So n fanaŋ be ɲiŋ fo la de, you fail us. Sidi Njie, you fail us. Ali haa, ali haa. So, e bilante president, m bi naa n na kumoo loo la jaŋ. Adama Barrow, Macky Sall fele a ye Nene Energy fanaŋ ye moolu betray jee la. Ye nafaa bee samba i be a koloŋ kaŋ Gambia. So saayiŋ ntolu Gambia, n na result saayiŋ, ŋa muŋ ne soto saayiŋ, ntolu la Gambia, ŋa muŋ ne soto? Wo le ye a tinna economy is going to be bankrupt. Next year, janniŋ next year December be sii la, moolu be cetu la le de. Ali haa, ali haa, m be daŋ na jaŋ, n na diyaamoo ɲiŋ, ali be hakkatu de. Haa. So, bilante president, a recruit one, very dangerous. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. APRC nkoolu, n baadiŋ Gambiyankoolu, moo kendoolu, fanoo keta jaŋ, ntolu ɲimmaa wulita kara kono, n be Ala danda meŋ be suutoo kono fo fanoo ke, ali ɲimmaa si wuli kara kono, sumandankonto lem. Minene do be sankendo Yaya Ijijaŋ Babili Mansa be siri Guinée Équatoriale. A la musoo aniŋ a la diŋolu aniŋ délégation meŋ aniŋ taata jaati kendiŋ bee be kontoŋ na. Ka naa bula Gambia, n be ɲaatonkoolu kontoŋ na, Papa Kartombo Jatta, Rambo Jatta, Yaba Koli, Amulu Ɲasi, Dudu Ja, ka taa bula n kotoma Bakso Jate, aniŋ n na executive-olu, kansiloolu, caamanoolu, dipiteolu, a musu kunda, kee kunda, ka taa bula n kotoma Alhaji Bajoko Dukure Pamadu Soso. APRC nkoolu, n baadiŋ Gambiyankoolu, moo kendoolu, ali ŋa wuli, ali ŋa n na ID kaatoolu bondi. Ali ŋa wuli, ali ŋa n na ID kaatoolu bondi, ID kaatoolu, n bee si a loŋ ka a fo ID kaato a kummaayaata le. ID kaato a kummaayaata le, a maŋ ke ID kaato be i la jiifoo kono i be taama la, taama soro doroŋ maŋ ke wo ti, pour ka taa Mali, ka taa Senegali, ka taa dulaa bee to fo i be i ɲininkaa ID kaato. Gambia dammaa kono, i be i ɲininkaa la ID kaato to, a maŋ ke wo dammaa ti. ID kaato, a ka i ɲaajio le fita, a ka Gambiyankoolu le ɲaajio fita. Muŋ sababu la, n be temboo meŋ to, n bee ye a loŋ, alihaala bee n be tamba la Gambia kono, n baadiŋolu. Bankoo Senegali, Faransi bankoo si England bankoo mara. N na baluwo to ŋa a je saayiŋ saayiŋ ne. Hadamadiŋo ka i tu baluu duniyaa kono, ka naa fo feŋ i te a je la, fo i ye feŋ je i nene maŋ meŋ je. N baadiŋolu, donc, ali ŋa wuli, ali ŋa n na ID kaatoolu bondi. ID kaatoolu, ate le ka voters card sababu moolu la, n baadiŋolu. Voters card fanaŋ, ate le ka ɲaajio fita. Ate le ka a yitandi ka a fo ite mu Gambia diŋo le ti, ate le ka a yitandi ka a fo i maŋ Gambia diŋo ti. N baadiŋolu, niŋ i maŋ voters card soro i keta Gambia diŋo ti, a munta ko, n si a fo noo, i la Gambia dindiyaa maŋ diyaa. Ka taa koyi naa fo kato Afrika bankoolu, ka naa bula Europe, UK, America. Ali na baadiŋo le Mamadou Badiane to ka sondankonto dii. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hani saayiŋ nte munta naa ali kaŋ, n si Ala tentu baake, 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 tentundoo be n te a continue la. A ye bii yita n na, jumaluŋo a ye a yita n na, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Bii mu luŋ baa le ti. Bii mu luŋ baa le ti, silaamoolu la luŋ baa le mu bii ti, meŋ keta jumaluŋo ti. Jumaluŋo a kummaayaata baake, a kummaayaata baake, n be juma salli ɲoo la. Ate we, alhamdulillahi rabbil alamina, moo ye Ala tentu. Aniŋ luŋ kiliŋolu maŋ ke kiliŋ ti de, n baadiŋolu. Ala ye bii yita n na, n be Ala dandi la fo n bee si juma ɲiŋ, n bee si a salli kayira kono, ŋa baŋ kayira kono, fo Ala si n na batoolu muta. Fo Ala si n na batoolu muta, fo Ala si n na junuboolu kafari. Ka yamfa n na sawanta fuloolu ye, ka yamfa n na sawanta fuloolu ye. Babili Mansa fo a ɲimmaa ye muru n na bankoo ɲiŋ kaŋ, a ɲimmaa ye muru n na bankoo ɲiŋ kaŋ kayira kono. Ka Papa Kartombo Jatta aniŋ a la dimbaa meŋ bee, APRC bee mu a la dimbaa ti, n baadiŋolu. Niŋ n ko a dimbaayaa bee, a maŋ ke a la soo kono dimbaayaa dammaŋ ti. APRC Gambia moo kendoolu, Papa Kartombo Jatta la dimbaayaa le mu n bee ti. Fo a si n bee tara kayira kono, fo a si n bee tara kayira kono. Moo wo moo i wulita APRC nooma haasidiyaa kono, fo Ala si a murundi i kuŋo kaŋ. Moo wo moo i tilita APRC la besenkonniyaa niŋ naafigiyaa, pour ka kuu meremere ka a laa APRC kaŋ, faniyaa, Ala ye a haramu, ite ko i te a haramu la. Fo Ala si i la faniyaa ɲiŋ, fo Ala si a murundi i kaŋ, n baadiŋolu. Inshallahu, ntelu mu Ala la joŋo le ti, ntelu maŋ ke feŋ feŋ ti ka Ala daani doroŋ. Ntelu sonta Ala la, a la kuu meŋ a be a ke la, n sonta a la, hadamadiŋo i sonta i maŋ soŋ, wo le be ke la. Ntolu ko ntolu sonta, ntolu mu APRC nkoolu le ti, ŋa ɲaatonka kendoolu le soto mennu be a fo la Ala ye ke Ala ye, Ala tu Ala ye. Alhamdulillahi rabbil alamina, moo, i si i buloo wulindi wo to. APRC maŋ ke haasidi patoo ti. APRC maŋ ke konnantaŋ patoo ti. APRC mu patoo le ti, patoo meŋ yiriwaata. APRC mu patoo le ti, patoo meŋ ka ke Ala ye, a ka tu Ala ye. APRC mu patoo le ti, patoo meŋ ka Gambia la diŋolu ye, Gambia la diŋolu ye, i buka siinoo ke, i be tu le looriŋ doroŋ, i siŋo la ka dookuwo ke Gambia diŋolu ye, ka i taŋa, ka i taŋa, ka i taŋa. Ka i la wulakunaŋ feŋolu taŋa, wo le mu n na ninsoolu niŋ n na saajiolu ti. N baadiŋolu, APRC naata ɲiŋ kuwo le kaŋ, ka Gambia ka i bondi kumboo to, ka i dundi jeloo to, aniŋ horomanteyaa, n baadiŋolu. Ya Rabbi, ya Allahu, hadamadiŋo, ntolu mu joŋo le ti, ntolu ka Ala daani le, n baadiŋolu. Bari hadamadiŋo, niŋ i be Ala daani la, a daani Ala siloo ɲiŋ kaŋ. Ala ko a lafita meŋ na, wo ke baŋ. Ala ko a maŋ lafi wo la meŋ na, wo bula. Muŋ mu ti faniyaa niŋ haasidiyaa niŋ konnantayaa, wo maŋ ke APRC la daa diikuwo ti. Wo maŋ ke APRC la daa diikuwo ti. Wo le ye a tinna APRC diŋolu, Gambia moo kendolu, ali ŋa a fo alhamdulillahi rabbil alamin. Waati wo waati n na kuma kono n be a fo la APRC, Gambia moo kendolu. Gambia moo kendolu, n fanaŋ ŋa a loŋ ka a fo wo mu APRC nkoo le ti, n baadiŋolu. Inshallahu, ya Rabbi, ya Allahu. Moo wo moo ye faniyaa meremere ka a laa APRC kaŋ, a ye muru i kuŋ kaŋ. Moo wo moo i wulita APRC nooma, i la siŋo le mu baŋ, a keta kuu jawoo le ti baŋ, a keta seetaŋ kuwo le ti baŋ, a keta suutoo le ti baŋ, a keta foɲo be wuli la, i wulita APRC la kuu wo kuu to, a ye muru i kaŋ. A ye muru i kaŋ. Wallahi, wallahi, billahi, tallahi, n kalita Ala niŋ kiilaa ye. Kuu kuruŋo niŋ i ko i be a dada la, ka a laa Ala la moo kaŋ, wallahi a si harami. A te a soto la. I te a soto la abadan. Abadan. Ɲiŋ ko a ye a ke Ala niŋ kiilaa ye. Ɲiŋ ko a ye a tu Ala ye. Ɲiŋ ko a be a ke la Ala ye. Ɲiŋ ko a be a tu la Ala ye. Ite ko i maŋ lafi Ala la kuwo la. Ite ke lafita Sitaane la kuwo la, n baadiŋolu, i la dookuwo te jarabi la feŋ feŋ na sii, i ye tenkuŋ. I la dookuwo te jarabi la feŋ feŋ na, niŋ kodoo be i bulu, a keta dalasi 10 ti, dukari a dii dindiŋo la, i ye saata, i ye a tabi, i ye duwee. Bari ka a fo i ye wuli ka taa ninsi fiŋo faa badaa la, ninsi kuruŋo faa janna de, mato wala misi wuliŋo faa janna bari. A bee Sitaane kuwo le, n baadiŋolu. Wallahi, billahi, tallahi. Sitaane si kuŋo tindi Ala la. Sitaane si kuŋo tindi Ala la. N baadiŋolu, n ko ŋa a fo n na audio kono n ko, hadamadiŋo, i ye Ala batu, i maŋ Ala batu, wallahi, billahi, feŋ be keriŋ duniyaa kono, feŋ be keriŋ lahara kono, wolu be Ala batoo la. N baadiŋolu, Ala na subhanahu wa taala niŋ a ye duniyaa bee taa ka a dundi jahannaba kono, a te feŋ feŋ toora la Ala la. Bari jahannaba mu feŋ ne ti, n baadiŋolu, Ala si n bee kisi a la. Jahannaba mu feŋ ne ti, Ala si n bee kisi a la, n baadiŋolu. N ko, Baytu Mamudu, luŋ wo luŋ, 70,000. Wuli 70, wuli 70, wuli kiliŋ, wuli 10, wuli 20, wuli 30, wuli 40, wuli 50, wuli 70, wuli 50, wuli 60, wuli 70. Luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, wo le ka taa Baytul Mamudu, ka taa Ala daanoo la. Ka taa, Allahu akbaru. Niŋ i dunta bii, niŋ i dunta bii, mennu dunta bii, siniŋ, mennu be naa la, wolu nene maŋ duŋ de, wolu nene maŋ duŋ de, n baadiŋolu. N bee ye a loŋ ka a fo kayifoo be Ala bulu de, n baadiŋolu. Ite ye a ke Ala ye. I maŋ a ke Ala ye, wolu be a ke la Ala ye de, n baadiŋolu. Wolu buka Ala soso de. Wuli 70, luŋ wo luŋ. Kabiriŋ Ala ye Ala duniyaa daa. Kabiriŋ Ala ye duniyaa daa. N baadiŋolu, ali ŋa wo jiibee baŋ. Kana fo niŋ duniyaa be wuli la. Hey. Hey. N baadiŋolu, ali ŋa sila Ala la. Ali ŋa sila Ala la, ali ŋa kuu jawoo bula, ali ŋa sila Ala la, ali ŋa faniyaa bula ka a landi doroŋ doroŋ, ka mere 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 ka a landi doroŋ Ala la moo kendolu kaŋ. Ala la moo kendolu kaŋ, meŋ ko a be a ke la Ala ye, a be a tu la Ala ye, a be Gambia fasa la, ali ko hani. Ali ko a ye boyi de, a ye taa. A ye bankoo ɲiŋ faŋo bula. Ali mere mere, ali a samba. Allahu akbar. Hey. Hadamadiŋo niŋ a faata bankoo kaŋ koridaa kono. Koridaa siyo le mu, ali ka muŋ fo a ye, n baadiŋolu? Ali be taa duwaawu la de. Ali be taa duwaawu la. Ya Rabbi Yalla, n be duwaa la Sawanta Fure ye. Fo Ala si a samba Jannatul Firdaus. Fo Ala si a jaatigoo ke kiilaa ti. Fo n te ɲiŋ ne fo la. M bee be ɲiŋ ne fo la de. Ala kana koridaa la barakoo samba nooma. Fo n ye ite fo la. Ahaa, n baadiŋolu. Niŋ wo te kuu le mu, Yaya Jammeh a maŋ faa de. Yaya Jammeh a maŋ faa de. Yaya Jammeh n si a fo noo a taamata de. Yaya Jammeh, Ala ye a tamba de. A ye a bondi Gambia bankoo kaŋ de. Bari n baadiŋolu, a maŋ a dammaŋ bondi de. Niŋ n ko ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, wo mu Ala taa le ti. Allah subhanahu wa taala a ye Yaya Jammeh bondi Gambia bankoo kaŋ, a ye a samba. Bari Ala subhanahu wa taala niŋ muŋ samba? Moo wo moo faŋo ɲanta i ye laa le i la buŋ kono, i ye laa i la laaraŋo kaŋ. M maŋ a fo i ye hakkiloo naati de, hakkiloo meŋ aniŋ duniyaa la moolu be kele la, miiroo te sondomoo to. M maŋ a fo de. I ye hakkiloo sinsaŋ naati, i ye miira Gambia la kuuɲaa la be ɲaameŋ na, kabiriŋ Yaya Jammeh bota bankoo ɲiŋ kaŋ aniŋ saayiŋ, a be ɲaadii? A be ɲaadii? Awa, n baadiŋolu, n si a fo ali ye ko, Yaya Jammeh a taata de, a be gunoo koto la le. Gambia bankoo ɲiŋ na barakoo, Gambia bankoo ɲiŋ na kanunteeyaa, ka ɲoo kanu, ka haasidoo bo ɲoo sondomoo to, kayira i na bankoo kaŋ, a ye ke, a ye sabati m bee teema, m bee ke kaŋ kiliŋ ti, n baadiŋolu, n si a fo wo taata le de. A ye a bula Yaya Jammeh nooma. Saatee kono ka ɲoo kanu, koridaa kono ka ɲoo kanu, a bee ye a bula Yaya Jammeh nooma. Billahi wallahi tallahi. Babili Mansa, a ye a bula a nooma. Meŋ buka siinoo ke, meŋ buka siinoo ke, a ka siinoo bee ke suutoo saloo le, ka Ala daani. Ali maŋ naa feŋ feŋ na, ali maŋ feŋ feŋ ke, ali maŋ a fo a ye a baraka Yaya Jammeh. Ali maŋ a fo a baraka Pa Bakarr Tombong Jatta, i niŋ i la duumalankoolu. I ye Gambia futandi ɲaameŋ na, ali maŋ wo fo de. Ali ko, a ye a faa le, a ye a domo le, a ye a turundi le. Ali bota wo la, ali taata bankoolu to, wandi bankoolu la, ka taa kele la bankoo moolu bula ɲoo la, ka a fo Yaya Jammeh, a ye ɲiŋ ne faa, a ye ɲiŋ ne faa, Ganankoolu a ye ke teŋ ne, a ye ke teŋ ne, ali le TRRC londi, meŋ be muŋ ti, ka Yaya too tiɲaa. Allahu akbaru. Yaya, Annabillahi Yaya tooma. Annabillahi Yaya tooma. Ŋa a loŋ ne i niŋ Ala batoo be ɲoo la. Ŋa a loŋ ne i niŋ Ala daanoo be ɲoo la, Yaya. Wallahi, Gambiyankoolu moo kendoolu, keebaalu, ka a bo Pa Bakarr Tombong Jatta fo a la duumalankoolu, APRC duŋolu, Gambia moo kendoolu, Yaya, i fanaŋ be duwaawu ke la i kaŋ. Wallahi, duwaawu a mu ɲiŋ ne ti. I si n maakoyi duwaawu la, n be maakoyi la duwaawu la. Duwaawu ka tara n teema le. Because Gambia, i ka duwaawu ke i ye le. Wallahi billahi Babili Mansa. Haasidoo buka i kelendi noo. Naafikoo buka i kelendi noo. Taajiroo buka i kelendi noo. Pa Bakarr Tombong Jatta. Haasidoo buka ali kelendi noo. N baadiŋolu, ali si n fee m bulu. Niŋ n dunta moo la kasetoo, ali si n fee m bulu, m maŋ taa wo kaŋ. Wandi kaŋo a koleyaata le. Inshallahu, kila horomoto, allahu salli ramadu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ali la baadiŋo le Mamadou Bajabe Sini Spain. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. N be Ala daani la fo juma meŋ be naa, fo Ala si a yita m bee la kayira kono. Assalamu alaikum.